Аламай күн сылымынан үмүк күн үтүө булуктууну бастыбыллах күөх экранынан көрөр киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин олохтоохторо хассаса дасын ытыллар саҥа күн бирини иилээн сылаан ытыахпыт Нюргиана Батуева уонна Микита Айанньытап үтүө хасырданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн кулун тутар сүрбэ ахсыс күнэ нэдиэлэбит күнэ чэппиэр буолар. Бүгүн хасырда үлэ хамнаста харылаах буларгар баҕарабыт, онтон оҕолорбутугар бу кэмҥэ кинилэр сынньалаҥ кэмнэрэ буолар, онон бука бары үөрэ-көтө бу үүммүт үтүө хасырдабытын көдьүүстээхтик холкутук көрсүөххэ. Хандал хас кэлбитинэн бука барыгытын итиги синник эҕэрдэлиибит. Сандал хас салаллан кэлэн аламай маҕан күммүт күндээрэччи тыкпытыгар биһиги дьэ хырдыгынан эрэ хыдьаай хыдьа хайыҥ диэн ырыаппын баҕарабын. Инньэ диэн тураммыт билигин хасыардааҥы күн-дьыл туругун туһунан билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга сүүрбэ күнүһүн 12 градус буолуоҕа, илин эҥэр улуустарыгар 17 күнүһүн 10 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 11 градус күнүһүн 6 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү умнаһыгар 22 градус тымныы күнүһүн 13 градус буолуоҕа, Өлүнэ алын тардыытынан 28 градус, күнүһүн 15 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 24 градус, күнүһүн 14 градус тымныы буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарга 34 күнүһүн 28, Дьааҥыга 37, күнүһүн 23. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда алтаҕа 29, күнүһүн 23 градус тымныы буолуоҕа. Туймаадаҕа дьоллоох Дьугуша куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 15 градус тымныы, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан хөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 7-9 градус буолуо диэн Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ үгүс киэҥ ис хоһоонноох кэпсэтиилэр баар буолуохтара. Ол курдук Сунтаар улууһун туһунан кэпсэтиэхпит. Итиэннэ Николай Голиков хорсун санаалаах буойуммутугар аналлаах кинигэ сүрэхтэннэ. Бу туһунан уонна сотору кэминэн Карина диэн дьэ киинэ киинэ улахан бары киинэ театрдарыгар сүрэхтэнээри турар. Онон бу киинэ тула эмиэ биһиги ыалдьыттарбытын кытары сэһэргэһиэхпит. Ону тэҥэ Чугдар оҕо ансаамбылын ситиһиитин туһунан кэпсэтиэхпит. Уонна биһиэхэ Накыынтан бүгүн быһа эфир бар буолуоҕа. Ол курдук Навах 14 проекка биһиги биирдилээхтэрбит үлэлии сылдьаллар. Уонна таптаһар сүрэхтэр диэн ыалдьыттарбытынан биһиги эмиэ ырыалаах, тойуктаах ыалдьыттардаах буолуохпут диэн эрэннэрэбит. Дьэ, инньэ диэн тураммыт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Билигин сарсыардааҥы сонуннар. Үтүө хасарданан эфирге Саха сирэ информационный бери. Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ ковиды утары Мир 19 диэн эми бигэргэттэ. Клиническэй кэтээн көрүүнэн бу препарат ыарыыны эмтииргэ туһалааҕа бэлиэтэммит. Чинчийии үһүс түһүмэҕэ былырыын ыытыллыбыт. Ол түмүгүнэн медицинаҕа туһаныллар кыахтааҕын бэлиэтээтилэр. Мир 19 эми иммунология институтун учуонайдара айбыттар. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ үс уонна онтон элбэх игирэ оҕо төрөөтөҕүнэ, дьиэ атылаһарга биитэр туттарга кэлим көбө оҥоһуллар. Бүтэһик 12 сылга оннук өйөбүлү сүрбэ ыал туһанна, төлөбүр уопсай кээмэйэ 100 миллион солкуобайга тэҥнэһэр. Былырыын түөрт дьиэ кэргэҥҥэ барыта сүрбэ 2 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайы анаабыттара. Харчынан көмөнү ыларга дьиэ кэргэн дохуота учуоттаммат. Ил Дархан Айсен Николаев улуус баһылыктарын кытта сүбэ мунньаҕар стратегическай суолталаах икки ыйааҕы ырыттылар. Бастакы ыйаахха сурулларынан 2030 сылга диэри Арктика эҥэр олох хаачыстыбата социальнай сайдыы дойду орто көрдөрүүтүгэр тэҥнэһиэхтээх. Чуолаан нэһилиэнньэ үлэлээх буолуутун, сибээс, суол, транспорт уонна социальнай инфраструктура сайдыытын болҕомто киинигэр тутуохтара. Онтон иккис докумуон өрөспүүбүлүкэҕэ экология боппуруоһун таарыйар. Кэлиҥҥи сылларга Саха сиригэр промышленность биллэ сайдан, Кэккэ экология боппуруоһа күөрүйэр. Онон Ил Дархан бу ыйааҕа судаарыстыбаннай экология хонтуруолун күүһүрдэргэ туһуланар. Биһиги промышленнай оройуон буоларбытынан сибээстээн биһи үрэхпитин киттитиилэр үлэтигэр биһиги айылҕабытын оҥоһуутун көннөрөөһүнэ биһиги өттүбүттэн кэтээһин ити ити көмүс тэрилтэлэр кэтээһиннэрэ күүскэ бара турар. Ол иһин Итинэн биһиги ити баһылык укааһын айылҕа харыстабылын өттүнэн биһиги күүскэ үлэлэһэ сылдьабыт, уонна үлэлэһиэхпит этэбит. Тыа хаһаайыстыбатын аһын-үөлүн таһаарааччылар Дьокуускайга улахан сийиэскэ муһуннулар. Тэрээһин бастакы күнүгэр сайдыы хайысхаларын ырыттылар, чуолаан тастан киирэр аһы-үөлү бэйэ продукциятын солбуйуу туһунан дьүүллэстилэр. Улуус ахсын соҕотуопкалыыр тэрилтэлэр үлэлээн, ааспыт сылга 33 миллиард суумалаах бородууксуйа тахсыбыта. Ол эрээри син биир олохтоох ас-үөл элбэҕэ суох. Холобур, нэһилиэнньэ ыйыталаһартан үүт ас 5,5 бырыһыана, эт 27 бырыһыан таһаарыллар. Оҕуруот аһа 4 бырыһыаҥҥа эрэ тиийэр. Онон инникитин араас салааҕа бэйэ продукциятын ортотунан 60 бырыһыаҥҥа диэри үрдэтэр сорук турар. Товарное качествоны тупсарарга биир ынырынахтан эт уонна үүт ылыытын, 1 гектартан оҕуруот аһын уонна үүннэриллэр бу хортуоска ылыытын ылар сыаллаах сорук турар диэн этиэххэ наада. Куурусса уонна көтөр фабрикатын эйгэтигэр сөптөөх үп-харчы уонна технологическай модернизация күн бүгүҥҥү баран биһиги бу Россия регионугар саамай сыананы үрдэппэтэх үс регионнар истэригэр киирдибит диэн этиэххэ наада. Сымыт уонна куурусса продукциятыгар, ону таһынан национальнай проекттар чэрчилэринэн даҕаны, соцконтракт быһыытынан даҕаны ылыллар бу үптэр-харчылар туһаҕа тахсалларын туһугар бу түргэнник ситэр салаа бэйэтин көрдөрүөҕэ диэммит биһиги бүгүрэллээхпит. Чурапчы улууһугар үс күн устата үтүө үгэскэ кубулуйбут сүрбэ бэһис төгүлүн ыытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи Снежный барс байыаннай спортивнай оонньуу күрэҕэ түмүктэннэ. Өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан уопсайа 13 хамаанда, ол эбэтэр 130 кыттааччы көхтөөх кыттыыны ылла. Хамаандалар барыта сэттэ көрүҥҥэ күрэхтэстилэр. Манна 2021 сылтан төрдүс сылын субуруччу Чурапчы улууһун оҕолоро кыайыылааҕынан таҕыстылар. Ол курдук Факел хамаанда эрэллээхтик бастакы миэстэни ылла, иккис миэстэҕэ эмиэ Чурапчы улууһун Беркут хамаандата таҕыста уонна үһүс Амма улууһун Молот хамаандата буолла. Онтон манна этиэххэ наада, бу сыала хоруга диэн бу биһиги оҕолору военный военнай иитиигэ уонна онтон таһынан теоретическай туурдары билиигэ, историяны билиигэ уонна оттон хаамай сүрүн бу оонньуу туоҕа сүрүн сыала-соруга диэн биһиги военно-спортивнай подготовкаҕа оҕолору тургутан көрөбүт. Онон манна кыайыылаах команда биһиэхэ Россия таһымыгар буолар Кыайыы диэн, Победа диэн улахан российскай конкурс бар. Ол конкурска баран бу биһи Саха Республикабытын баран чиэһин көмүскүүр. Бу чаастааҕы таһаарыыбыт итинник үтүө сонуннаах, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күҥҥүт үтүө төксээтин, хассыҥы күҥүт саргылаах буоларгар баҕарабыт. Биһиги аас эпииргэ үлэлиибит, WhatsApp нөмербит эмиэ үлэтин саҕалыыр, илдьиттэргитин сонуннаргытын үллэстэ олоруккутун сөп. Онтон бүгүҥкү күҥҥүтүн эһиэхэ былаанныыргытыгар, торумнуургутугар сулустарбыт тугу билгилиилэри көмөлөһүөхтэрэ. Көрүөххэйиҥ. Хой, күн саҥатыгар харса суох дьыалаҕа бартыгар ылсан ис, эйигин бу кэмҥэ ситиһии арыаллыыр. Барыыстаах сөбүлэҥ түһэрсэр түгэн баар буолуон сөп, эбиэт кэннэ эрдэ саҕалаабыт уустук үлэҕин тиһэҕэр тиэрдэргэ табыгастаах кэм. Оҕус, дьыалабыай кэпсэтиилэри үлэ өттүнэн хамсаныылары сарсыарда өттүгэр турумна. Дьону түмэр кыаҕыҥ бүгүн суолталаах буолууга, сөпкө тутта-хапта сырыттаххына эйигин өйөөччүлэр кэккэлэригэр улахан сабыдыаллаах дьону тардар кыахтааххын. Игирэлэр, саҥа күнү суолталаах ыйытыылартан саҕалаа, саҥа билсиһиилэр соторунан доҕордоһууга кубулуйуохтарын сөп. Уһун болдьоххо бииргэ үлэлэһэр туһунан умсугутуулаах этии киирэрэ күүтүллэр киэһэни холкутук, сынньалаҥнык атаар. Араак, үтүө түмүктэри эрэннэрэр күн үүннэ. Эрдэ уустугурдаргын бүгүн судургутук үмүрүтүөҥ. Дьон сатаабатаҕын кыайыаххын сөп, эмискэ айан сүргэҕин көтөҕүө, ону таһынан санааҕын сааһыланарга төһүү күүс буолуо. Хахай, сэмээр айанныыр киһи ыраах тиийэрин бэркэ билэҕин. Кимтэн даҕаны тутулуктаныма, сүүр-көт, туой ылла, дьон сэмэлиэ диэн куттаныма. Уонна хаһан олороору диэн этии бу кэмҥэ эйиэхэ олус суолталаах. Кыыс, барыта баҕарбытын курдук табыллыбат, эрээри күннээҕи сүпсүлгэннэртэн бэйэҥ дуоһуйууну ылыаҥ. Хас даҕаны дьыалаҕа тэҥҥэ ылсарга бэлэм буол, ким эрэ эйиэхэ эркин курдук эрэнэр, ол да буоллар кимиэхэ эрэ бэрт буола сатаан ыраатыаҥ суоҕа. Ыйааһын. Барытыгар айар дьоҕурдаах ылыс, үөрэнэргэ, бэйэҕэ сонуну иҥэринэргэ барсар кэм, өйдөспөт, тыҥааһыннаах сыһыаннаах киһигин кытта атах тэпсэн олорон аһаҕастык кэпсэттэххэ, уопсай тылы хайаан даҕаны булуоххут. Скорпион. Бириэмэни халтайга ыыппатаххына үгүһү ситиһиэҥ. Уустук үлэни барытын күн саҥатыгар торумнууруҥ быдан ордук буолуо. Үлэҕэ сыһыаннаах кэпсэтиилэр, көрсүһүүлэр үтүө түмүктэниэхтэрэ, киэһэни сүрэҕиҥ ыҥарын кытта бииргэ атаар. Охчут. Тулаҕын болҕойон көр, ким эрэ эйиэхэ хом санаалаах сылдьар буолаарай? Мөккүөрдээх түгэннэртэн куотунар туһуттан тулуурдаах буол. Ис санааҥ этиитинэн салайтар, сыыһаны, сымыйаны сүбэлээбэт. Чубуку. Аһымал аахсыйаларга кыттыһарга кыаммакка көмөлөһөргө үчүгэй күн. Уһун, ыраах айаҥҥа турунары торумнуурга ордук табыгастаах кэм. Аҕам саастаах аймахтарыҥ сүбэлэрин, алгыстарын болҕойон иһит. Күрүлгэн. Күн саҥатыгар үлэҕэ сыһыаннаах көрсүһүүгэ барбатыҥ, сөбүлэҥ түһэрсибэтиҥ ордук. Чугас даҕаны дьоҥҥор харчы иэс биэрбэтиҥ ирдэнэр. Санааны көтөҕөр истиҥ тыллары сипсийэҥҥин үгүс дьону кынаттыаҥ. Балыктар. Бүгүн истибит сонуҥҥуттан олоҕуҥ араас дьэрэкээн өҥнөрүнэн оонньуоҕа. Истиҥ сыһыаҥҥа билинэргэ, инникини аһаҕастык кэпсэтэргэ табыгастаах күн. Улахан атыылаһыыга үпкэ-харчыга сыһыаннаахха табыллыаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт. Кулун тутар 30 күнүгэр бастакы ханаалга кэрэни көрбүт киинэ тула кэпсэтии буолуоҕунан дьэ көрүөххэ, сэргиэххэ диэн ыҥырабыт. Ол курдук субуотаҕа киэһэ 11 чаастан бастакы ханаалга закрытый показ диэн Александр Гордон биэриитигэр Кэрэни көрбүт киини көрдөрүөхтэрэ, ырытыахтара. Бу киинэни «Феномен якутского кино» диэн билиһиннэрэллэр. Киинэ Россия көрөөччүтүгэр көрдөрүөх иннинэ экспердэр элбэх буолан мустан олорон ырытыһаллар, кэпсэтэллэр. Бу кэпсэтии саха киинэтин феноменын тула буолара сэрэйиллэр. Онон кулун тутар 30 күнүгэр субуотаҕа 11 чаастан көрөөрүҥ. Салгыы этэр буоллахха, Илларионов аатынан IT оскуолаҕа компьютернай графика хайысхатыгар үөрэнэр биһиги талааннаах, инники көрүүлээх, кэнэҕэскилээх, кэскиллээх ыччаттарбыт 3D программанан хаха конструктордарын оҥордулар. Ол курдук бу биһиги оҕолорбут иэйэн-куойан тураннар, мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт. Андрей Чукачев хартыыната «Одуванчики, три грации», аны таһынан сахалыы историялар бизнехтаах бэйбэрикэн эмээхсин уонна таал-таал эмээхсинтэн үрдээх үчүгэй конструктордары оҥордулар. Кусчуттар кэтэһиилээх кэмнэрэ кэллэ. Онон дьэ Саха Республикатын экологияҕа айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтин бары сирдээҕи уоттааҕы салааларыгар уу көтөрүн бултааһыҥҥа көҥүлү биэрии саҕаланна. Дьокуускай куоракка маннык аадырыстан ылаҕы Дьокуускай куорат 202 микрорайонугар 18 дробь иккис корпуһугар иккис этээскэ Дьокуускайдааҕы экологияны судаарыстыбаннай кэтээн көрүүгэ кэмитиэтигэр бараҥыт көҥүлү ылыаххытын сөп. Саҥа күн биэриини көрөҕүт, ол курдук уус-уран оҥоһуктарга норуот маастара Радость оҕо дьоҕурун сайыннарар киин үлэһитэ Альбина Дьячковская тус бырайыагынан истэнньэҥ модельер оҕолорго анаан республикатааҕы Иэйиим умсулҕана күрэх ыытылынна. Манна оҕолор истинэр сатабылларын, олоххо үөрүйэхтэрин көрдөрдүлэр. Бу туһунан көрүөххэйиҥ. Күрэх Радость оҕо дьоҕурун сайыннарар киинэ сүрбэ сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн буолан ааста. Манна республикабыт араас муннуктарыттан онлайн ситиминэн эмиэ оскуола оҕолоро толкуйдаан, оҥорон, иистэнэн таһаарбыт таҥастарын, композицияларын, илиинэн чочуйан таһаарбыт оҥоһуктарын киэҥ эйгэҕэ көрдөрдүлэр. Үс варианнаах холобура. Пиджактаах киирэллэр, онтон уһулан баран жилеттэрин көрдөрөллөр. Ити барыта, еще сарафаны. Это мы опоздали, вот сарафан. Ити барыта мотивы якутские. Это сахалыы матыыптаах таҥастар диэн буолла. Итин таҥаспытынан биһи Устюкка баран эмиэ конкурска кыттаммыт первое место ылбыппыт. Бу ыларбытыгар была Санкт-Петербург институт культуры профессора киһи биһиэхэ олох наһаа үчүгэй баҕайы характеристиканы биэрбитэ уонна бу бачча үчүгэй көстүүмҥүтүн эһи хайдах серийнэй туохха таһаарбаккытый диэн. Бырайыак Радость оҕо дьоҕурун сайыннарар киин опыттаах педагога, Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарга норуотун маастара Альбина Дьячковская тус көҕүлээһининэн өбүгэ үтүө киһини өйтүтиигэ уонна харыстааһыҥҥа туһуланан төрдүс төгүлүн ыытылынна. Улахан сыала соруга диэн оттон бу тарбаҕар талааннаах оҕолору туохха иискэ сыһыаран, бу төрүт дьарыкпытыгар сыһыаран, кинилэр бу мантан саҕах саһаннар, баҕар улаатаннар маастар буолуохтар буолла дии. Ол иһин былаана бу маастар үлэлэрин көрдүннэр, иһиттиннэр, сэҥээрдиннэр диэн бу проектпытыгар биһи бу Саха Республикатын маастардарын ыҥыртаатыбыт. Альбина Семеновна кыыс оҕону иитиигэ туспа көрүүлээх буолан, кэрэҕэ сырдыкка уйан ис абылаҥар сыһыарар. Альбина Семеновна педагог быһыытынан олус сымнаҕас атын көрүүлээх, олох эйгэлээх кэриэтэ педагог ахсаанар киирэ сылдьар. Кини ииппит, киниэхэ дьарыктаммыт кыргыттар олус нарын-намчы, кыыс кутун уһугуннарар айылҕалаах диэхпин баҕарабын. Бу күн өссө биир уратытынан Саха Республикатын норуотун маастара Людмила Жиркова салайар Үктэл айар түмсүүтэ Саха сирин картатын быысапканан оҥорбут үлэтин далбар хотуттар сахалыы таҥастарын кэлбит дьон сөҕө-махтайа көрдүлэр. Иис кистэлэҥнэрин, дьүһүн дьүөрэлэйитин эт илиилэринэн тутан-хабан, харахтарынан көрөн хайҕаатылар. Яна Седалищева, Саҥа күн, Чурапчы. Кыһыҥҥы спорт көрүҥнэрин бэһис спартакиадатын бастакы кыайыылаахтарын ааттара билиннилэр. Ол курдук стартка биир бастакыннан хайыһардьыттар таҕыстылар. Күрэхтэһии саамай хатыһыылаах көрүҥнэрин лидердэр иккиардыларыгар сүрүн киирсии бэлиэтэннэ. Маны сэргэ бу көрүҥҥэ бастакытын кыттар улуустар ахсааннара эмиэ эбилиннэ. Күрэхтэһиини миэстэтигэр Нюргиана Егорова сырдатар көрүөххэ. Эр дьоҥҥо сэрэбиэй обургу күрэхтэһии лидердарын субуруччу түбэһиннэрдэ. Спорт маастардара Михаил Соснин, Никита Шестаков, Александр Филиппов, Николай Зыков ардыларыгар сүрүн киирсии буолла. Ол эрэн быйылгы оонньууга бастыҥ бириэмэни Алдантан Михаил Соснин көрдөрдө. Амма хайыһардьыта Никита Шестаков иккис, Нерюнгриттан Александр Филиппов үһүс буолла. Мин быллана тон орто диэххэ сөп. А так хин бир киһи кыайаары кэлэр буолла. Хин бир оннук настройдаах кэбиппит. Там буоллаай буолла. Бэлэмин буллаҕына олох күстээх этэ. Кыһыннары антах по этапам России, этап Кубка России там. Хачуппыт там ара-бара хажачы биһиэти Састин, Филиппов, Нарынник. Онно бэлэмим үчүгэй бу манан түмүктүүм сезоммун. Алдаҥҥа, хайыһарга, биатлоҥҥа сылын ахсын Арассыыйа сүүмэрдэммит хамаандата бэлэмэ барар. Онон маннык трассаҕа сүүрүү спортсменнары мотивациялыыр, кыайыыга кынаттыыр. Любой трасса күрэхтэһии тылдар буоллаҕына, всероссийскай категориялаах күрэхтэһии тылдар буоллаҕына, бэһэт сертификацияны барар. То есть, соответственно, төһө үрдүктээх сырдар баар буолуохтаах, төһө уһуннаах, склоннаах, эгиннээх бардар рельебин требованиятыгар эппиэттиир буолуохтаах трасса. Ол иһин бу трассабыт биһиэнэ стандартынан международный уровеньга тэҥнээх трасса. Хайыһар көрүҥэ улуустарынан сайдан иһэрин бэлиэтэ быйылгы күрэхтэһиигэ бу иннинэ хаһан да кыттыбатах хамаандалар трассаҕа таҕыстылар. Олор истэригэр кэбээйилэр бааллар. Хүрдүбүт, үчүгэйдик хүрдүбүт, дьарыкпыт хин үчүгэй, так икки жыл буолла дьарыктаммытым. Оттон хин бэйэм туохпун результаппын туттардым быһыылаах. Оттон бэйэкэ бу улууспутугар оннук үчүгэй тренер Канярга хоха мээнэ самоучкаларара. Так үчүгдик дьарыктаннахха 5-6 жыл үчүгдик дьарыктаннахха уже үчүгэй результаттар көстүөбүттэр. Сэрэйиллибитин курдук Алдан, Нерюнгри спортсменнара инники күөҥҥэ сылдьаллар. Кыргыттарга Азия оҕолорун кыайыылааҕа Инна Рыбкина, дьахталларга Анастасия Дубова, юниордарга Нерюнгриттан Алексей Распутин спартакиада бастакы кыайыылаахтарынан буоллулар. Бүгүн хайыһардьыттар спринт сүүрүүтүгэр тахсыахтара. Юргена Егорова, Степан Достыров, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрөҕүт, онтон биһиэхэ бүгүн күммүтүгэр маҥнайгы ыалдьыппытын уруйдуу айхаллы көрсөбүт. Ол курдук Сунтаар улууһун олоҕун дьаһаҕын туһунан биһиэхэ кэпсиипси кэллэ. Сунтаар улууһун аҕа баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев үтүө сыдан. Үтүө сыдан. Анатолий Васильевич үтүө сырданан ыраах Сунтаар улууһуттан биһиэхэ кэлэн дьэ кэпсиипси олох дьаһах хайдах бара турар дьэ Сунтаар улууһугар күн бүгүн туохоннаахыты. Ото дьэ билэрбит курдук дойду үрдүнэн дьиэ кэргэн сыла биһиги республика оҕо саас сыла, онтон биһиги Сунтаарбыт улууһугар аҕам саастаах дьоннорго ытыктабыл сыла. Онон дьэ быйылгы сылбыт бу чэрчилэринэн барыахтара. Онон дьэ биһиги Сунтаарбыт улууһу аҕам саастаахтарга ураты болҕомто уурулунна. Онтон дьэ биһиги тыа хаһайыстыбата улууһа буоларбытын эбээстэн Биһиттэн тыа хаһайыстыбытынан дьарыктанан олоробут. Онтон дьэ сылгыбыт сүөһүбүт ахсааныттан сүрүннээн биир кэлимнэн турар диэн бэлиэтиэххэ наада. Онтон төһө даҕаны тиэх курааннар турданнар, онтон дьэ биһиги үөрэрбит диэн бу тыа хаһайыстыбатыгар эдэр ыччат билигин сыстан үлэлээн эрэр. Оны туран саҥа хайысхалары тобулан үлэлээн эрэллэриттэн биһиги үөрэбит. Ол курдук билигин Тойбохой курдук улахан нэһилиэкпитигэр, улахан бааһыналаах ирбитигэр ити комбикорм сыаҕын эдэр ыччат оҥорон билигин бэйэбит комбикорммутун оҥорон тыа хаһайыстыбатыгар тон дьоҥҥо эргэҕэ тарҕатылар обут. Ити курдук оннуттан дьэ тонна тутуу тон үксэттэн иэххэ хөптуттан хаамай хайдыы хүрүнэ онно хытар. Вот оннуттан биһиги национальный оннуттан дьэ федеральный тосхоллорунан уонна республиканскай уонна бэйэбит тосхоллорбутунан тан элбэх тутуулар бара тураллар. Так ол курдук харбах туруктаах дьиэлэртэн дьону көһөрүү тосхолунан биэх улахан үлэ күүскэ бара турар. Так ол курдук дьэ бу күннэргэ тон биһиги улуус бутугар Хунтаар нэһилиэгэр, так ону таһынан кимиэхэ Хадан нэһилиэгэр икки дьиэ киирдэ. Так ону таһынан сотору кэминэн Уустье нэһилиэгэр 30 квартиралаах дьиэ киириэхтээх. Бу уратыта диэн бэйэбит тутуубут материалынан оҥоһуллан киириэхтээх. Оттон киһи барыта билэр буолуохтаах биоцелит диэн материаллаахпыт. Ол целит материалыттан тутуллан киириэхтээх. Онтон бу экспериментальный курдук диэн тиэххэ онтон бу үчүгэй буоллаҕына, тан биһи тутууларбытын тан үксүн бу тутуу материалынан ытыахпыт диэн биһигиттэн былааннаан олоробут. То суол ис чааһыгар. То суол ис чааһыгар то дьэ биһиги улуус урут-уруккаттан биллэр. Ол курдук та биһиэхэ үчүгэй дьоннор үлэлээн ааспыттара, ол биһиэхэ үчүгэй тоннуучалы эттэххэ нэһилиэстибэни хаалларбыттар диэххэ наада. Онуттан ситэрэн, хоторон билигин биэрэн олоробут. Ол курдук биһиги суолбут федеральный суол, Бүлүү федеральный суол, онуттан дьэ сыл аайы тутуу барар, онно билигин асфальтлаһан бара турар, ити күүскэ бара турар, онно биһиги олус махтанабыт, бу улах күүстээх бара турартан, онно биһиги муниципальный холларбыт эрэмэтте буоларын курдук сыл сыллата эмиэ өрөмүөн тутуу үлэлэрэ бара тураллар, муосталы тутуулара бара тураллар, ити хайысхала добоччу күүстээх үлэ бар турар, онно Сунтаар нэһилиэгэр кыралаан да буолар ити республикатээҥи эмиэ тосхоллорго киирэн эмиэ асфальтлаһаннар бара тураллар. Олох жаһак онно үлэ хамнас күстүөр турар. Оннук, оннук. Эһиил биһиги иттен биллэр фольклориспит тиэккэ оҥхоппут Сергей Зверев кыыл буола төрөөбүтэ 125 сыла болар. Ол чэрчитинэн туох эмит улахан тэрээһиннэр, ыһыахтар. Аха. Былааннаналлар. Ата дьэ биһиги киһибит улуу киһибит 125 сылын көссөөрүбүт улахан тэрээһиннэр булаатырар. Ол курдук Айсен Сергеевич дьаһала тахсыбыта, бу хамыыһыйа тэрилиннэ, ото хамыыһыйа билигин үлэлии олорор, отон ханна хайысхаларынан үлэ барыахтааҕын тэмлин торумун оҥоро турар. Онотон дьэ сотору кэминэн бу муус устар тохсус онус күннэригэр Дьокуускай куоракка тоҕус оһуордаах түһүлгэ Сергей Афанасьевич Зверев бу аатынан улахан түһүлгэлэри ыытаар олорбут Дьокуускай куоракка. Онотон дьэ бу үһүс төгүлүн ыытыллар. Икки төгүлүн Сунтаар улууһугар ыытылынна. Так манна тоҕус нэһилиэк улуустартан алта үчү киһи кэлэн кыттан барда. Так маннаттан тоҕолоон тиэххэ наада, бу маннаттан сүрүннээн Ата биһиги киэн туттар киһит Матвей Николаевич Евсеев тон үбүлээн көмөлөһө олорор диэн тиэххэ наада. Онтон Дьокуускай куоракка быйыл мээнэҕэ тыыппаппыт. Эһиил Сергей Афанасьевич Зверев үбүлэйи буолуохтаах. Оннортон атын улуустартан элбэх киһини көҕүлүүр ыалтан. Оннортон дьэ тохсус чыыһыла кимиэх үс сиринэн буолуохтаах, ол курдук Саха театрыгар буолуохтаах, Кулаковскай киинигэр буолуохтаах, он Арчы дьиэтигэр. Онон бастакы күн тохсуска 10 чаастан арыллыыта буолар, онтон 2 күн үһүптүк күрэхтэр буолаллар. Онон дьэ түгэнэн туһанан ытык мааны ыалдьыттарбытын кэлэҥҥит көрүҥ, истиҥ, күндү ыалдьыт буолуҥ диэн. От биһиэхэ саҥа күн биэригэ күннэтэ бу Тускулаана Кавильянова сюжеттарынан Сунтаар хайдах курдук көхтөөхтүк, култуураҕа дьабар хайысхаҕа олус көхтөөхтүк олорорун биһиги сэргии көрөбүт. Киһи эрэ баран Сунтаарга олохсуйуон баҕарар курдук дьэ көддөрөҕүт, кэпсиигит. Саҥа исписэлиистэргэ маннык дьиэнэн уотунан хааччыы условия чааһыгар хайдаҕай? Ити түөрт биһиги бу федеральный онон республиканскай үбүлээһиннэртэн уонна улуустан үбүлээһиннэртэн үс өрүттээх үбүлээһинтэн сыл аайы биһиэхтэн ыччаттарбыт, эдэр ыччаттарбыт дьиэннэн хааччыллаллар. Ол курдук ортотунан 15 ыал сыл аайы хааччылла турар. Онон улахан уочарат диэххэ. Оннуттан дьэ итиннэттэн биһиги улахан биир улахан болҕомтобутун уурабыт ити анал байыаннай дьайыыга дьоннор дьоннорбутун инне бастакындан киллэр хатыбыт ити кэлин уларыты киллэрдибит. Так ону таһынан элбэх оҕолоох турбуту улахан болҕом тураммыт инне туохтаатыбыт бачча бырыһын оччо киириэхтээх бачча бырыһын элбэх оҕолоохтор киириэхтээхтэр оннааҕылар хаалбытыгар ити аҕай оҕолоох ыаллар киириэхтээхтэр диэн. Онон тылай 15-ти оҕо ыал киирэ турар. Уна оннук диэн бу Жусы куоракка бар студенттарга дьэ Хунтаар улууһун администрациятыттан хүрдээх улахан гуманитарнай да били студенттарга аһылыгынан көмө баа буолар дьэ ол туһунан. Аха, оттон дьэ туох чекка студенттар бутар биһи болҕомто уурабыт, сылайын манна кэлэммит көссөбүт, туох кыһалҕалаахтарын билсэбит, так ону таһынантан кыһаллар буоллаҕына, кыаллар буоллаҕына таһылай ити хаҥа дьылынне бэйэбит автобустарбыт ыытаммыт кинилэри Дьокуускай куораттан төрөөбүт дойдулар аҕалтыыбыт. Так оннуттан туох бит кыһалҕалаах буоллахтан ити эппитин курдук холуур ас үөл өттүнэн эмиэ дьонноруттан даҕаны бэйэбит да өттүттэн хомуйуммут маннаҕалан түмтэлээччибит. Утары көмө тирэх буолаҕыт дьэ. Аха, дьэ бүгүн билигин олохтоохтор Саха сирин олохтоохторо бар көрөн олороллор, онон дьэ баҕаһанааҕын. Ата дьэ бастатан туран мен бука бараргар аммастан здоровьяны баҕарам. Ити сүрүн онотон дьэ эдэр ыччаттарбыт билигин олох атын туох таһанаалаах буоллар уларыйдылар киһи көрөн үөрэр астынан оттон хитин тикэбитин ыһыктыбакка өссө киэҥник хардылаан барыххана уонна хаамай главное бу анал байыаннай дьайыы түмүктэннин диэн баҕаһаналаах. Анатолий Васильевичка биһи махтанабыт, кэлэн биһи кыылдьыттаабыккар уонна кыдьык чөл туругу этэҥҥэ буолууну уонна Сунтаар өрүүтүн даҕаны сайда тураргар баҕарабыт. Куруутундаан биһиэх кэлэн ылдьыттыр буолар. Күндү көрөөччүлэр бит биһигиннин бииргэ болун билигин угуйук. Үтүө хасырданан Саха сире информационный берини көрөҕүт. Саха сиригэр сахарнай диабеты утары охсуһуу программатын оҥордулар. Онно бу ыарыыны эмтээһин ыарыһахтарга көмө туһунан киирдэ. Регионнааҕы эндокринологическай киин ыарыыны эрдэ быһаарарга уонна эмтэниигэ куһаҕан содулларын сэрэтэр тиһиктээх үлэни сүрүннүүр. Ол иһигэр үгүс тэрээһини ыыталлар, нэһилиэнньэҕэ өйдөтөр үлэ далааһыннаахтык барар. Былырыҥҥы көрдөрүүнэн өрөспүүбүлүкэҕэ сүрбаҕыс тыһыынча кэриҥэ киһи сахарнай диабет иккис көрүҥүнэн ыалдьар. Бастакы көрүҥҥэ тыһыынчаттан тахса киһиэхэ бэлиэтэнэр. Сахарнай диабеттаах киһи сааһын тухары ыалдьар, ол иһин кини бу ыарыы туһунан элбэҕи билиэхтээх, бэйэтин кэтээн көрүөхтээх диэн исписэлиистэр этэллэр. Ленин болуоссатыгар өрөмүөн үлэтэ былааннаахтык барар. Билигин фонтан турар сиригэр күүстээх үлэни ыыталлар. Ленин болуоссатын сөргүтүү бырайыагын дизайн дизайнын Якут проект хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ оҥордо. Манна көҕөрдүү, тротуардары, 13 метрэлээх сэргэлэри, кураанах фонтаны оҥоруу киирэр. Болуоссат үс чааска арахсыаҕа, иккис нүмердээх бырабыыталыстыба дьиэтин иннитэ, оҕо искусствотын дьиэтин иннитэ уонна сүрүн сынньалаҥ зоната. Массыына уонна велосипед тохтобуллара эмиэ бар буолуоҕа. Баһаартан куттал суох булуутун боппуруостарыгар регионнар икки практическай конференция буолла. Тэрээһиҥҥэ дойду сэттэ регионуттан баһаарнай служба бэрэстэбиитэллэрэ кытыннылар. Сүрүн болҕомтону куттал суох буолуутун хааччыйыыга уурдулар. Конференция түмүгүнэн баһаарнай служба үлэһиттэрэ Россия субъектарын баһаарнай службаларын сайыннарыыга нормативнай правовой база сүрүн хайысхаларын быһаарыахтара. Бары кыттыһаммыт ассоциация диэн тэриннибит, ол общественная организация болар. Ол чэрчитинэн бу общественная организация биһи бу бүгүҥҥү күҥҥэ бар проблемалар бытын МЧС России турусар былааннардаахпыт. Ол курдук бу ассоциация быйыл документлерин Минюстка регистрацияланан баран биһи салхы бу Москваны түллир былааннаахпыт. Юнармия киинигэр Россия летчик-космонава Андрей Борисенконы кытары көрсүһүү буолла. Тэрээһини уолаттарга регионнар икки ардыларынааҕы үһүс научнай ааҕыылар иитинэн ыыттылар. Кыттааччылар ыҥырыылаах ыалдьыкка үлэтин тула киэҥ куйаар туһунан араас ыйытыыны биэрдилэр. Россиятааҕы Юнармия хамсааһын тустаах форуму бастакытын тэрийэр. Эһиил научнай ааҕыыларга тус бырайыактаах кыттыахтара. Бу маннык көрсүһүүлэр мин санаабар наһаа туһалаахтар. Тоҕо диэн, холобура, эһиилги бу чтенияларга, королевскай чтенияларга биһи юнармияттан эмиэ маннык кыттан көрүөхпүтүн баҕарабыт. Ону бу маннык көрсүһүүлэртэн хаҕалаатахха, холобура, иһин результат баар буолуо дии саныыбын. Үс сүүстэн тахса үөрэнээччи үһүс төгүлүн ыытыллар Сергей Королев ааҕыыларын финалыгар таҕыста. Тэрээһин дьиэ кэргэн оҕо саас сылларыгар уонна бастакы космонавт Юрий Гагарин төрөөбүтэ тоҕуһуон сылыгар ананар. Күрэхтэһии аҕыс хайысханан ыытылынна. Ол иһигэр уолаттар Космо Юниор секцияҕа кытыннылар. Онно 29 кыттааччы кэтээн көрбүт, чинчийбит үлэтин билиһиннэрдэ. Бастакыттан төрдүс кылааска диэри үөрэнээччилэр уонна оскуола иннинээҕи саастаах оҕолор бу хайысхаҕа ордук сэҥээрэн кытыннылар. Кинилэри Санкт-Петербургтан кэлбит эксперттэр уонна Дьокуускайдааҕы космофизика институтун үлэһиттэрэ сыаналаатылар. Королевскай маннык конференциялар, маннык тэрээһиннэр бу биһиги оҕолорбутугар басатан туран били бэлэмнэнэллэригэр хаҥаны элбэх саҥаны билэллэр. Холобура бу космос курдук интэриэһинэй темаҕа. Уонна ону таһынан бу кэлэннэр эксперттэр иннилэригэр выступайдыылларыгар, хаҥаралларыгар, иҥэрэллэригэр сүрдээх улахан опыт буолар дии саныыбыт. Онон бу оттон бу королевскай чтениялар, ааҕыылар сүрдээх кэрэхсэбиллээх, интэриэһинэй тэрээһин дии саныыбыт. Сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт. Онтон манна Украинаҕа, Луганскай, Донецкай народнай республикаларга анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕар танковай батальон отделениетын хамандыырыгар младший, младший сержант званиелаах эр санаалы орден кавалера баара суоҕа 19 сааһыгар эйэлээх олох иһин олоҕун толук уурбут Николай, Николай Леонидович Голиков туһунан Николай Голиков өрүкүйэр сүрэҕэ өрүү инники диэн ааттаах кинигэ үрэхтэммит. Ол туһунан дьэ биһиэхэ хардата кэллилэр. Иван Иванович Гоголев Дыргыабай аатынан Найахы орто оскуолатын директорын иитэр үлэҕэ солбуйааччыта Евдокия Фомина уонна Николай Иванович Шарин аатынан 39 нүмердээх оскуола учуутала Агата Төгүрүкова. Түһасадан. Түһасаданан Евдокияттан хаҕылыахха дьэ. Евдокия Герасимовна бу Найахы орто оскуолатын нэһилиэнньэ бүттүүнэ буолар буоллаҕа нэһилиэк бары нэһилиэк улуус түмсэҥҥит бу биһиги олус эдэркээн хорсун санаалаах уолбутугар аналлаах кинигэни сүрэхтээтигит кимнээх бу өй-санаа угаҥҥыт таһаардыгыт кинигэни Онто бу кинигэ тохтон саҕаламмыт диир буоллахха, оскуолабыт иһигэр туох музей арыллыбыта хэп. Ол арылларыгар бу оҕобут аатын үйэтитээрибит, бу Агаталын иккиэн муннук арыйбыппыт сеп. Онно дьондоро, аймактара көмөлөһөннөр мемориальнай доска ылбыттара уонна фуражката барды, онно Россия былааҕара барды муннугар хэп. Онно иһин би тоҕо эрэ тиийбэт курдук этэ, ол иһин биһи ол ханаага кыйам санааммыт чугас доҕотторуттан уонна учууталлартан маннык ахтыы хомуйбуппут. Уонна боростуойдук таһаарып таһааттаран бараммыт аачыстарга таһааттаран бараммыт файллаах папкаҕа маннык тиспиппит. Аха, аан бастаан. Сөп. Онну онтон бу музейбит аһыллыытыгар ол ахтыыбытын дьоннор сэҥээрэннэр өссө эбии ахтыы хуруйан баҕалаах дьон элбээн киирэн барбыта. Онтойбут бу элбээн кинигэ буолан таҕыста. Сөп. Бу кинигэбит буллаҕына хэттэ алта түһүмэхтэн турар. Сөп. Манна 64 ахтыы киирдэ. Чугас аймах билэ дьоно учууталлара дии Агата эн бэйэҥ кылаас салайааччытынан үлэлээбиккин Найахыга уонна бэйэҥ оттон ииппит, үөрэппит, үөрэнээччиҥ оҕоҥ болор буоллаа дии. Бэртээхэй то бу кинигэни сүрэхтээҥҥит үйэтиттэххит дии. Аны мен холобура бу кинигэҕэ алтыс түһүмэх туһунан кэпсиэхпин баарабын. Бастыгыттан бэһискэ дылы ахтыылар киирдэхтэрэ дии. Онтон алтыс түһүмэххэ бу Коля аатынан ытыллыбыт тэрээһиннэр киирдилэр. Бастаан была бу оскуолабыт иһигэр кини аатынан туох эрэ күрэхтэһиини ыытыахха наада эбит диэн толкуй киирбитэ. Аны бу эмиэ Евдокияларын Евдокиялыын толкуйдааммыт бу байыаннай хаамыы Аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэригэр сөп түбэһиннэрэн уже икки сылын ыыта сылдьабыт. Кини бэйэтэ оскуолаҕа дьон бу байыаннай хаамыыга хамандыырынан даҕаны сылдьыбыта, одиночнай күрэхтэһиилэр бааллар, ол онно эмиэ үрдүк ситиһиилэрдээх этэ. Ол иһин киниэхэ бастар диэммит бу ытылла турар. Дьоно эмиэ үөрэннэр, көҕүлээннэр бу улахан халыбара кинилэр бириистэри да туруораллар диэбит курдук сөп. Аны таһынан бу Найахы нэһилиэгэр сайын аайы ыһахха Эрдьигэн Боотур диэн күрэхтэһии буолар. Ол онно кини эмиэ оҕо сылдьан кыттыбыта, ситиһиилэрдээх. Уопсайынан многоборье күрэҕэр кини олох таһыччы этэ. Маннык соцсеттыы ыытар дэриэбинэлэрин кэриһэн дьон күрэхтэһии бэҕэни кыттан ситиһии бөҕөнү аҕалар этэ. Онно бэйэтэ баҕа санаата холобура бу Дыгын оонньуутугар олох кыттыам диэн былааннаах этэ. Ону биһи бэйэбит улахан дьоннор эмиэ сабаҕалаан көрөр этибит. Кини кырдьык конкуренция биэрэр эдэр ыччат кыахтаах оҕо этэ. Аны бу ааспыт сайын бастакытын ыытылынна кини аатынан. Уопсайа эттэ оҕо кыттыбыта, наһаа үрдүк таһымнаахтык барбыта. Эмиэ дьонноро Найахы нэһилиэгин меценаттара көҕүлээннэр холобура ухо маайа пристары туруортаабыттар. Кыайыылаах оҕо холобура мотоциклынан иҥин наҕараадаламмыта. Онтон бу класс лаачытын үллээбиккин отон бу хин бир икки сии курдук булар буллаан. Ону бу жа Коля Колябыт тон үөрэнээччи быһыытынан Киһи быһыытынан. Кинини холобура биирдэ көрүстүн эрэ олох умнубаккын диэн оҕото һэ. Оҕо курдук мэник этэ олох спорт өттүгэр ынырык талааннаах этэ. Тренердэр барым сыраллар этэ, атах оонньуутугар, таас көтөҕүүтүгэр, ити ровно многоборье көрүҥнэрэ буолан таххалар булаа дии. Уонна үҥкүүһүт да этэ, активист да этэ, уопсайынан тэрээһин, оскуола иһинэн, дэриэбинэ иһинэн ааһар тэрээһиннэр бу Коля тоһох ааспаттар этэ. Уонна холобура кини улууска даҕаны, кини республикаҕа сборнайга баар этэ. Ити бу оҕо сылдьан волейболга, баскетболга, сүүрүүгэ сөп. Уонна киһи быһыытынан ынырык элэккэй, элбэх аҥалаах, эппитим курдук олох киһи умнубат оҕото диэн. Чаҕылхай уонна кырдьык кыахтаах уол эбитти. Ону биири билиэтээн ааһыахпын баҕарабын. Бу кинигэ бүтэр буоллаҕына үлэлии сылдьар бириэмэбитигэр Майя Власеваҕа биир Уус Алдан улууһун Тулуна нэһилиэгин олохтооҕо эмискэччи эрийэн бу кинигэҕэ үлэлэһэ сылдьабын диэн маннык кэпсэтэннэр бу харахтаан да көрбөтөх оҕотун аҕатыгар уонна ийэтигэр анаан хоһоон суруйбута. Ону таһынан булаҕын. Аны таһынан мин эмиэ төрөппүт аҕам Томпо улууһуттан бу Тегурюков Александр Федорович Өлөксөөн диэн ааттанар эмиэ хоһоонун уруйан ыттарай. Эмиэ холобура мин кини харахтаан көрбөтөҕө эрээри мин кэпсээннэрбинэн истэн эмиэ чубай хоһоон таххан кэллэ. Эдьиийэ Алена Голикова эмиэ хоһоон анаан бу хоһооннору ол редакторбыт Майя Власьева Саха театрын артыыстарын кэпсэтэн бу книга презентациятын күнүгэр дьонугар аймахтарыгар видео оҥорон бэлэхтээтэ. Оннорун долгутуулаах видео киһи олох ис дууһатын таарыйар видео буолан таҕыста. Бу тэрээһиҥҥэ холобура ахтыыга де оскуола үөрэнээччилэр эмиэ сырыттахтара де уонна то бу муннугу даҕаны көрөн ааһаллар, кинигэ да тахсан көрөллөр уонна холобур оҥостор буоллахтара де. Ити олох патриотическай иитиигэ аҕа дойдуга, ийэ дойдуга бэриниилээх буоларга улахан иитиини биэрэр буоллаҕа дии. Холобур буолар буолар. Холобур буолар. Сөп. Уонна көрөөччүлэргэ бу Коля чугас дьонугар маннык баҕа санаа үтүө тылларгытын этиэххитин сөп эфиргэ тахсыбычча. Онто бу кинигэ тахсарыгар биһиэхэ күүс-көмө буолбут бу Найахыбыт нэһилиэгин дьаһалтатыгар, оскуолабыт коллективыга, директорбитигэр Сивцева Марианна Коновнаҕа, аҕа баһылыкпытыгар Петр Анатольевич Слепцовка, Найахы ыччатын түмсүүтүгэр уонна бу Голиков Колюк аймахтарыгар бу күүс-көмө буолбуттарыгар уонна ахтыы хуруйбут дьоммутугар улахан-улахан махталбытын тиэрдэбит. Кинилэр биһиэхэ биһигини өйөөннөр, холобура биһи эппиппитин барытын толороннор, биир санааҕа кэлэн команда курдук үлэлээн таһаардыбыт. Кинилэргэ эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Сөп кэлэн ылдьытаабыкытыгар махтанабыт. Сүдэҕин бу Колябыт аата үйэлэр үгүс үйэлэр тухары аата умнуллубатын диэн этиэхпин баҕарабын. Таатта Баайаҕатыттан төрүттээх сылгыһыт Гриша уола Петр Нестеров быраатын Эльдары кытта Эльбрус хайаҕа тахсан кэллилэр. Бу сырыыларыгар уопсайа 10 күн баранна, мантан түөрдэ акклиматизацияҕа, алтата тахсыыга, түһүүгэ. Чахчы бу дьарык тулууру, дьулууру, холку майгыны ирдиир эбит диэн Петр Нестеров биһиги корреспондеммытыгар кэпсээтэ. Көрүөххэйиҥ. Сылгыһыт Гриша уолаттара аҕаларын туйаҕын хатаран сылгы дьарыктаахтар. Икки кыра ини-биилэр үс хатыҥ сирин-уотун көрөр дьоһун үлэлээхтэр. Бу үлэлиир сирдэригэр күрүө-хаһаа туттан бүө сыспай сиэллээҕи көрөн-истэн туруораллар. Ортоку уол Петр Неустроев, кинини норуокка Бүөккэ диэн ааттыыллар. Кэнники кэмҥэ сири-дойдуну көрөр үрдүкү чыпчааллары дабайар сыалланным диэн үллэстэр. Чахчы даҕаны уонна хаһан олороору диэн этиинэн салайтаран иһигэр иитэ сылдьыбыт ыра санаатын олоххо киллэрдэ. Быраатын Эльдары кытта Эльбруска тахсан кэллилэр, кып-кыраннан чыпчаалын эрэ дабайбатылар. Ол онно таххан иһэммиттэн биир киһибит хайаала томелтаала булай таханя ол иһин гиппит аллара түөрэ 5340 киирбит седловина диэн була Бу манна тиийэбит, уонна төттөрү түһэбит. Үөһээ хайаҕа таҕыстахха киһи барытын туох умнар. Ынырыш. Барыха наада хайаннааны. Үөһээ хайаттан булуттары көрөр, үөһээ хайаттан маннык күн тахсыытын көрөр. Атын, атын туох эйгэ. Уол Эльдар молодец. Кэнниттэн сылдьар. Та кини яһана чэпчэки буолар. Хаарга батыр түспэт бу кэнники икки уолбут хайаатылар. Хаарга батыр диэн ордонуллар. Мин эмиэ ыйааннаах баайылык буол. Эльбрус бэйэтин үрдүгэ 5642 метрэ, олонтон Бүөккэ 5304 метрэтин тахсыбыт. 300 эрэ метрэ хаалбыта чыпчаалга бу эрэ тахсаары туран төннүбүппүт диэн санаатын үллэстэр. Ол да буоллар, кыһыйбат, санаатын түһэрбэт. Эльбруһу өссө даҕаны дабайара турдаҕа. Диннээх курдук дуо? Уолта, ребята! Все, все нормально, да? Вот, көрүн, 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 көрүн. Рассвет. Көр бу түгөтө. Алла ой. Сказка курдук. Как в сказке. Үрдүкү чыпчаалга тахсарга соруммут киһи хайа сибиэһэй салгынын иҥэринэн хайаҕа төннөн бара турара сонун буолбатах. Айылҕа уола Бүөккэ кэлэр айаннарын номнуо торумнаан саҕалаабыт. Бастакы сырыыга сылдьан маннык тахсаллар эбит диэн илэ бэйэтинэн хайа салгына уратытын, тыала күүстээҕин көрдө-биллэ, аныгыс сырыыга ордук бэлэмнээхтик, хайаны чопчу дабайардыы айаҥҥа сорунар. Мин бу күһүн баҕар туохха барыхым барар Грузияҕа Казбек диэн хайа бар. 5030 туга үрдүгэ. Ол онно такыхпын баҕарабын. Там мечтайдыыбын. Дьэ бу күһүн сентябрьга барыхым барабын. Онтон эһиил иккистээн Эльбруска бараммын чыпчаалын такыам диэн эрэнэбин. Та такыам. Имби. Бу 5300 таххан бараммыт төттөрү түһэн Хайа хаалды. Манна икки киибитер куһан була. Олейин баарын биир түспүтэ. Билигин бу эмиэ бара түһэн эрэбит. Холку майгыны, сэрэхтээх быһыыны, тулууру, дьаныыры ирдиир дьарыкка Бүөккэ маҥнайгы хардыытын оҥордо. Бэлиэтээн эттэххэ, экстремальнай спорт көрүҥэр маҥнайгы холонуута буолбатах. Өймөкөөҥҥө ыытыллар Полюс холода диэн күрэхтэһиигэ иккитэ 10 уонна 20 километргэ сүүрүүгэ кытта сылдьыбыт. Бу чыпчаалы дабайбыт тус кыайыытын кыһынын тымныыга сүүрэр Северные волки диэн бөлөх тэриллибитэ 5 сылгар анаата. Хайа сибиэһэй салгынын тыҥабар эҕирийэн аныгы сайыннарга дьэ үөрэ-көтө бэлэммин диэн Петр Неустроев санаатын үллэһиннэ. Николай Федоров, Александр Жуков, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Сандал сааскы күннэргэ битэмииннээх, туһалаах аһылыгы, иҥэмтэлээх аһылыгы сиэххэ аһыахха, онтон билигин амтан рубрикаҕа битэмииннээх смузины дьэ хайдах оҥоруохха сөбүн туһунан көрөбүт. Өтө сасадынан билигин мен смузи астыбын. Өккөх смузи. Биһиэхэ наада 2 киви, мята, өккөх яблоко уонна авокадо. Биһи ол фрукталарбытын сууйабыт, ыраастыыбыт уонна кырбыыбыт. Блендербыт уйдун кына. Поле Яблоконы ордук кына тоох семечката хоох кына айыханада. Хаата бассар. Кужарата. Семечкада соқ болын кына растыыбыт. Ну, дольканнан быһабыт. Дольканнан быһабыт. Бу авокадоны самое интересное растырга билин я кыдырым хада растырга. Семечкадан тута жактахан. То семечкадан бахка бар буктах. Очого үчөйдөк тахсар. Үчөй байтык ложкаттан баһын алабыт. Билин авокадоны ложканан баһын алабыт. Мякотин. Билигин биһи бартан блендерга утабыт. Витаминнээх смузибыт бэлэм буолла. Минньигэстик аһаан. Ини бәрекечен, кәрәксәлләхини биебәйчен, анабыллахини желергин, ақсаранини келбетәгим, алгарканини хараккар, абылатанини келбитим, кәрекеченини бәрекечен, кәрәксәлләхини биебәйчен, күдәниктирини үптәргәр, ымсыранини келбетәгим, күлүмүрдүрини жүңгәр, ылларанини келбитим, кәрекеченини бәрекечен, кәрәксәлләхини биебәйчен, халыңнырини байдаргар, харангаранини келбетәгим, хараннахини майгыгын, хайгаталанини келбетим, кәрекеченини бәрекечен, кәрәксәлләхини биебәйчен, әлбәхтирини сүйгүн, әкиретенини Эһэччейни тапталгын, эрэнэхтэнини кэлбитим, кэрэкэчэнини бэрэкэчэн, кэрэхсэллэхини биэбэйчэн. Оо, махтал буоллун, аха, дьэрэ биһиги кэрэкэчээн ини бэрэкэчээн диэн норуот ырыатын толордулар Олеся Кудрина уонна Камила Лаптева. Чугдар оҕо ансаамбылын ситиһиитэ Орто Халыма Хатыҥнаах орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ буолаллар. Салайааччылара Чугдар оҕо ансаамбылын эппиэтинэстээҕэ Марфа Михайловна Шкулева үтүһэ сырданан. Үтүһэ сырданан. Уонна оҕолорбут, оҕолорбут эпипи курдук Олеся, Камила, ону тэҥэ Мира Ефимова, бэһис класс үөрэнээччитэ. Аха, Сергей Семенов Орто Халыма улууһун Хатыҥнаах орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ уонна Милена Шкулева. Үтүө сырданан. Дьэ, Орто Халыма курдук ыраах сиртэн ааттаан, суоллаан, туймаада хочотугар кэлэҥҥит күрэх бөҕө кытта хазыр булуктааххыт. Оны дьэ ситиһигититтэн саҕалыкка Марфа Михайловна. Аха, үтүө сырданан. Биһиги Орто Халыматтан Хатыҥнаах бөһүөлэгиттэн бу 10 оҕону аҕалбыппыт. Аха, уопсай түөрт нүмердээх Ол курдук «Бриллиантовые нотки» фестиваль чэрчитинэн ааспыт «Саас» диэн конкурска биһиги ситиһиилээхтик кытынныбыт. Ол курдук аччыгый бөлөхтөр бастакы степеннээх лауреат буолбуттара, чабырҕаҕа этэннэр, орто бөлөххө кыргыттар үһүс степеннээх лауреат буолбуттара норуот ырыатын ыллааннар, уолаттарбыт эмиэ норуот ырыатын ыллааннар бастакы степеннээх лауреат буолбуттара уонна Кудрина Олеся олоҥхон этэн эмиэ бастакы степеннээх лауреат буолбута. Аха, сөп дьэ билигин оҕолорбутун аха истиэххэ, кыргыттар ыллаабы кыргыттар таһаҕылыахха. Хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыт? Дьэ билиһиннэриҥ. 2013 сыллаахтан дьарыктаммытым. Микрофон. 2013 сыллаахтан дьарыктаммытым. 2016 сылга бастакыбын күрэххэ кыттыбытым. Мин Мин алын класстарга эмиэ кытта сылдьыбытым. Ону бу иккиспин кэлэн. Эп, дьон халгы. Ман ыллыргытын хөбүлүүгүт. Аха, дьэ манна дьарыктанаргытын ха тоҕо сөбүлүүгүтүй? Дьэрэ ник эппеттэн иһэккара. Микрофону биэрэрэ дьэрэ. Оҕо. Дьэрэ. Ыллыргын хөбүлүүгүн дуо? Хаһааҥҥыттан дьарыктана сылдьаҕын? Нэдиэлэҕэ хаста ыллыыгыт? Дьэрэ. Дьэрэ. Аха, дьэрэ. Аха, салгыы эппеттээн иһэбит, оҕолорбут долгуйаллар биллэн турар. Аха, дьэрэ эппеттээн оҕолор. Аха, микрофоҥҥа. Микрофоҥҥун биэр ол кыска. Аха. Дьэрэ. Хаһааҥҥыттан дьарыктана сылдьаҕын? Хас класс, иккис класс көрүнэҕин дии? Иккис хаамай кыра кыыс бу. Дьэ, долгуйдун кыттаргар. Ырыаҥ аата ким диэни? Аха, нэдиэлэҕэ төһө элбэхтэ дьарыктанаҕытый? Аха, Дьари Сергей эппиэттээр эр киһи быһыытынан. Эп, чэ, болдун көр. Дьэрэ? Аха. Онтон алтыс туу, сэттис туу класстан дьарыктанабын. Ыллыырга сөбүлүүбүн. Неделя элбэхтэ бэлэмнэнэбит. Кытаанахта кыттыахпыт диэммит, ону результаппыт үчүгэй буолан. Үөрүүлээх ону. Сөп. Бу оттон элбэх оҕо дьарыктанара буолуо дии. Араас талыллан талыллан кэлбит оҕолор буоллахтара дии. Аха, оннук курдук. Бу Чугдар ансамбл биһиэхэ биһиги бөһүөлэкпитигэр 2 тыһыынча сыллаахха олохтоммута. Бу ансамбл буоллаҕына Саха сирин культуратын туйгуна, Россия культуратын бастыҥ үлэһитэ Кудрина Мария Афанасьевна бастаан айда. Онна 2 тыһыынча 3 сыллаахха Тундра туллуктара диэн улуустааҕы конкурска кыттаннар бастаан Чугдар диэн ааты онно ылбыттар, иҥэриммиттэрэ. Онтон бу ырыаннан, норуот ырыатынан буолбакка олоҥхоннон хайырабиккит, өссө ханнык көрүнэ дьарыктыгыт оҕолорго? Норуот ырыатын дьарыктаналлар, чабырҕахха, олоҥхоҕо, бу оҕолорбут ыллыыллар даҕаны, күлүүллэр даҕаны. Хатыҥнаах бөһүөлэгэ биһиэхэ улууска хаамый кыра бөһүөлэк. Ол иһин оҕолорбут барытынан барытынан талааннаахтар, оны барытыгар кытталлар. Он хаамай хүрүнэ сахалыы тыыннарын иджаһыджаллара битте. Камила маннык ыллыырыҥ эйиэхэ тугу биэрэр дии саныгыный? Микрофону. Микрофону биэрэрэ? Микрофоҥҥутун биэриҥ эбитэр. Маннык кыттарыҥ, ыллыырыҥ. Миэхэ бу улахан опыт буолар. Ону мин маннык эмиэ долгуйабын, наһаа даҕаны улахан конкурс буолан. Бу класстан икки буолан дьарыктана сылдьаҕыт. Хо мин хэттис класспын киниэхсис. Ээ, сөп дьэ. Аха. Билигин отто былааҥҥа тугуй? Былааҥҥа буоллаҕына бу дистанционно буолар күрэхтэһиилэргэ кыттыахтаахпыт, муус устарга туох колледж культуры ыытар алаас оҕолоро диэн эмиэ фольклорнай ансамбллар күрэхтэһиилэригэр онно бэлэмнэниэхтээхпит, онно дойдубутугар тиийэн уһуллуохтаахпыт, онно ыытыахтаахпыт. Аха, дьэ үчүгэй. Чугдар оҕо ансамблыгар биһи өссө даҕаны элбэх ситиһиилэри, чыпчаалы баҕарабыт. Оҕолор аныгыскы кэлэргитигэр олох долгуйбаккаҕыт эппиэттирдии кэлээриҥ. Аха, Марфаҕа аха, махтал буоллун. Бу курдук оҕолору өссө даҕаны сахалыы тыыннааҥҥын ситиһиилэр өссө даҕаны кэлэ турдуннар уонна биир дойдулаахтаргытыгар эҕэрдэ буоллун. Дьэ биһи манан ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиибитин түмүктүүбүт. Даҕаны көрөн баран күтүпчалыйах иннинэ этэн баран эҕириэх иннинэ хайыы үйэҕэ биһиги биир чааспыт ааһаҕыста онтон биһиги саҥа чааһы уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Оннук бүгүҥҥү чэппиэр сарсыарда үтүөҕэ эрэллээх сырдыкка эрэллээх биһиги үүммүт үтүө сарсыардабытын көрсүөххэ махтанан тураммыт уонна күннэтэ биһиэхэ дьиэ дьиэбитигэр этэҥҥэ үтүө эрэ сонуннар кэлэ турдуннар билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туругун туһунан билсэбит. Саха сирин күн-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга сүүрбэ күнүһүн 12, илин эҥэргэ 17 күнүһүн 10, Хоҕор улуустарга сарсыарда 6 чааска 11 градус тымныы күнүһүн 6 градус буолуоҕа, Бүлүү умнаһыгар сүүрбэ 2 күнүһүн 13, Өлүөнэ алын тардыытынан хүрбэ аҕыс күнүһүн 15, арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска сүүрбэ 4 күнүһүн 14 градус тымныы буолуоҕа, Халыман дьигир улуустарыгар сарсыарда алтаҕа 34 күнүһүн хүрбэ аҕыс, Дьааҥыга 37 күнүһүн сүүрбэ үс. Хотугулуу арҕаа улуустарга сүүрбэ тоҕус, күнүһүн сүүрбэ үс градус тымныы буолуоҕа, Туймаадаҕа дьоллоох Дьукуса куораппытыгар сарсыарда алта чааска 15 градус тымныы, салгын баттаһана 700 төрдөн аҕыс миллиметргэ тэннэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан күндэҕэ үс аҕыс метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн сэттэ, тоҕус градус тымныы буолуо диэн Саха сирин күн дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Күндү көрөөччүлэрбит, сотору кэминэн биһиги Дьулус Ивановы кытары быһа сибээскэ холбонуохпут. Накыҥҥа үлэлии сылдьар, онон бу промышленность эйгэтигэр үлэлиир ыччат дьоммут хайдах бу күннэрэ саҕаланарын биһиги көрүөхпүт, билсиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, үмүк күҥҥү тэһиэххэ түөнөр түстээтин, кэрэнэри кэрэһэлээтин, билигин Саха сирин сүрүн сонуннара. Үтүө сарданан эфирге Саха сирэ информационный бери. Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ ковиды утары Мир 19 диэн эми бигэргэттэ. Клиническэй кэтээн көрүүнэн бу препарат ыарыыны эмтииргэ туһалааҕа бэлиэтэммит. Чинчийии үһүс түһүмэҕэ былырыын ыытыллыбыт. Ол түмүгүнэн медицинаҕа туһаныллар кыахтааҕын бэлиэтээтилэр. Мир 19 эми иммунология институтун учуонайдара айбыттар. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ үс уонна онтон элбэх игирэ оҕо төрөөтөҕүнэ, дьиэ атылаһарга биитэр туттарга кэлим көбө оҥоһуллар. Бүтэһик 12 сылга оннук өйөбүлү сүрбэ ыал туһанна, төлөбүр уопсай кээмэйэ 100 миллион солкуобайга тэҥнэһэр. Былырыын түөрт дьиэ кэргэҥҥэ барыта сүрбэ 2 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайы анаабыттара. Харчынан көмөнү ыларга дьиэ кэргэн дохуота учуоттаммат. Ил Дархан Айсен Николаев улуус баһылыктарын кытта сүбэ мунньаҕар стратегическай суолталаах икки ыйааҕы ырыттылар. Бастакы ыйаахха сурулларынан 2030 сылга диэри Арктика эҥэр олох хаачыстыбата социальнай сайдыы дойду орто көрдөрүүтүгэр тэҥнэһиэхтээх. Чуолаан нэһилиэнньэ үлэлээх буолуутун сибээс, суол, транспорт уонна социальнай инфраструктура сайдыытын болҕомто киинигэр тутуохтара. Онтон иккис докумуон өрөспүүбүлүкэҕэ экология боппуруоһун таарыйар. Кэлиҥҥи сылларга Саха сиригэр промышленность биллэ сайдан, кэккэ экология боппуруоһа күөрүйэр. Онон Ил Дархан бу ыйааҕа судаарыстыбаннай экология хонтуруолун күүһүрдэргэ туһуланар. Биһиги промышленнай оройуон буоларбытынан сибээстээн биһи үрэхпитин киттитиилэр үлэтигэр биһиги айылҕабытын оҥоһуутун көннөрөөһүнэ биһиги өттүбүттэн кэтээһин ити көмүс тэрилтэлэр кэтээһиннэрэ күүскэ бара турар. Ол иһин итинин биһиги ити баһылык укааһын айылҕа харыстабылын өттүнэн биһиги күүскэ үлэлэһэ сылдьабыт уонна үлэлэһиэхпит диэн этэбит. Тыа хаһаайыстыбатын аһын-үөлүн таһаарааччылар Дьокуускайга улахан сийиэскэ муһуннулар. Тэрээһин бастакы күнүгэр сайдыы хайысхаларын ырыттылар, чуолаан тастан киирэр аһы-үөлү бэйэ бородууксуйатын солбуйуу туһунан дьүүллэстилэр. Улуус ахсын соҕотуопкалыыр тэрилтэлэр үлэлээн, ааспыт сылга 33 миллиард сууммалаах бородууксуйа тахсыбыта. Ол эрээри син биир олохтоох ас-үөл элбэҕэ суох. Холобур, нэһилиэнньэ ыйыталаһартан үүт ас 5,5 бырыһыана, эт 27 бырыһыан таһаарыллар. Оҕуруот аһа 4 бырыһыаҥҥа эрэ тиийэр. Онон инникитин араас салааҕа бэйэ бородууксуйатын ортотунан 60 бырыһыаҥҥа диэри үрдэтэр сорук турар. Товарное качествоны тупсарарга биир ынырынахтан эт уонна үүт ылыытын, биир гектартан оҕуруот аһын уонна үүннэриллэр бу хортуоска ылыытын ылар сыаллаах сорук турар диэн этиэххэ наада. Куурусса уонна көтөр фабрикатын эйгэтигэр сөптөөх үп-харчы уонна технологическай модернизация күн бүгүҥҥү баран биһиги бу Россия регионугар саамай сыананы үрдэппэтэх үс регионнар истэригэр киирдибит диэн этиэххэ наада. Сымыт уонна куурусса продукциятыгар, ону таһынан национальнай проектар чэрчилэринэн даҕаны, соцконтракт быһыытынан даҕаны ылыллар бу үптэр-харчылар туһаҕа тахсалларын туһугар бу түргэнник ситэр салаа бэйэтин көрдөрүөҕэ диэммит биһиги бүгүрэллээхпит. Чурапчы улууһугар үс күн устата үтүө үгэскэ кубулуйбут сүрбэ бэһис төгүлүн ыытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи Снежный барс байыаннай-спортивнай оонньуу күрэҕэ түмүктэннэ. Өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан уопсайа 13 хамаанда, ол эбэтэр 130 кыттааччы көхтөөх кыттыыны ылла. Хамаандалар барыта сэттэ көрүҥҥэ күрэхтэстилэр. Манна 2021 сылтан төрдүс сылын субуруччу Чурапчы улууһун оҕолоро кыайыылааҕынан таҕыстылар. Ол курдук, Факел хамаанда эрэллээхтик бастакы миэстэни ылла, иккис миэстэҕэ эмиэ Чурапчы улууһун Беркут хамаандата таҕыста уонна үһүс Амма улууһун Молот хамаандата буолла. Онтон манна этиэххэ наада, бу сыала хоруга диэн бу биһиги оҕолору военный военнай иитиигэ уонна онтон таһынан теоретическай туурдары билиигэ, историяны билиигэ уонна хаамай сүрүн бу оонньуу туоҕа сүрүн сыала-соруга диэн биһиги военно-спортивнай подготовкаҕа оҕолору тургутан көрөбүт. Онон манна кыайыылаах команда биһиэхэ Россия таһымыгар буолар Кыайыы диэн, Победа диэн улахан российскай конкурс бар. Ол конкурска баран бу биһи Саха Республикабытын баран чиэһин көмүскүүр. Бу чаастааҕы таһаарыыбыт итинник үтүө сонуннаах, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн күнгүтүн сөптөөхтүк былаанныыргытыгар, торумнуургутугар эһиэхэ күүс, көмө, өйөбүл буолуоҕа, сулустарбыт тугу кэпсииллэрэ, сүбэлииллэрэ гороскоп. Хой, күн саҥатыгар харса суох дьыалаҕа бартыгар ылсан ис, эйигин бу кэмҥэ ситиһии арыаллыыр. Барыыстаах сөбүлэҥ түһэрсэр түгэн баар буолуон сөп, эбиэт кэннэ эрдэ саҕалаабыт уустук үлэҕин тиһэҕэр тиэрдэргэ табыгастаах кэм. Оҕус, дьыалабыай кэпсэтиилэри үлэ өттүнэн хамсаныылары сарсыарда өттүгэр турумна. Дьону түмэр кыаҕыҥ бүгүн суолталаах буолууга, сөпкө тутта-хапта сырыттаххына эйигин өйөөччүлэр кэккэлэригэр улахан сабыдыаллаах дьону тардар кыахтааххын. Игирэлэр, Саҥа күнү суолталаах ыйытыылартан саҕалаа, саҥа билсиһиилэр соторунан доҕордоһууга кубулуйуохтарын сөп. Уһун болдьоххо бииргэ үлэлэһэр туһунан умсугутуулаах этии киирэрэ күүтүллэр киэһэни холкутук, сынньалаҥнык атаар. Араак, үтүө түмүктэри эрэннэрэр күн үүннэ. Эрдэ уустугурдаргын бүгүн судургутук үмүрүтүөҥ. Дьон сатаабатаҕын кыайыаххын сөп, эмискэ айан сүргэҕин көтөҕүө, ону таһынан санааҕын сааһыланарга төһүү күүс буолуо. Хахай, сэмээр айанныыр киһи ыраах тиийэрин бэркэ билэҕин. Кимтэн даҕаны тутулуктаныма, сүүр-көт, туой ылла, дьон сэмэлиэ диэн куттаныма. Уонна хаһан олороору диэн этии бу кэмҥэ эйиэхэ олус суолталаах. Кыыс, барыта баҕарбытын курдук табыллыбат, эрээри күннээҕи сүпсүлгэннэртэн бэйэҥ дуоһуйууну ылыаҥ. Хас даҕаны дьыалаҕа тэҥҥэ ылсарга бэлэм буол, ким эрэ эйиэхэ эркин курдук эрэнэр, ол да буоллар кимиэхэ эрэ бэрт буола сатаан ыраатыаҥ суоҕа. Ыйааһын. Бартыгар айар дьоҕурдаах ылыс, үөрэнэргэ, бэйэҕэ сонуну иҥэринэргэ барсар кэм, өйдөспөт, тыҥааһыннаах сыһыаннаах киһигин кытта атах тэпсэн олорон аһаҕастык кэпсэттэххэ, уопсай тылы хайаан даҕаны булуоххут. Скорпион. Бириэмэни халтайга ыыппатаххына үгүһү ситиһиэҥ. Уустук үлэни барытын күн саҥатыгар торумнууруҥ быдан ордук буолуо. Үлэҕэ сыһыаннаах кэпсэтиилэр, көрсүһүүлэр үтүө түмүктэниэхтэрэ, киэһэни сүрэҕиҥ ыҥарын кытта бииргэ атаар. Охчут, тулаҕын болҕойон көр, ким эрэ эйиэхэ хом санаалаах сылдьар буолаарай? Мөккүөрдээх түгэннэртэн куотунар туһуттан тулуурдаах буол. Ис санааҥ этиитинэн салайтар, сыыһаны, сымыйаны сүбэлээбэт. Чубуку. Аһымал аахсыйаларга кыттыһарга кыаммакка көмөлөһөргө үчүгэй күн. Уһун, ыраах айаҥҥа турунары торумнуурга ордук табыгастаах кэм. Аҕам саастаах аймахтарыҥ сүбэлэрин, алгыстарын болҕойон иһит. Күрүлгэн. Күн саҥатыгар үлэҕэ сыһыаннаах көрсүһүүгэ барбатыҥ, сөбүлэҥ түһэрсибэтиҥ ордук. Чугас даҕаны дьоҥҥор харчы иэс биэрбэтиҥ ирдэнэр. Санааны көтөҕөр истиҥ тыллары сипсийэҥҥин үгүс дьону кынаттыаҥ. Балыктар. Бүгүн истибит сонуҥҥуттан олоҕуҥ араас дьэрэкээн өҥнөрүнэн оонньуоҕа. Истиҥ сыһыаҥҥа билинэргэ, инникини аһаҕастык кэпсэтэргэ табыгастаах күн. Улахан атыылаһыыга үпкэ-харчыга сыһыаннаахха табыллыаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит бастакы каналга кулун тутар 30 күнүгэр кэрэни көрбүт киинэни көрдөрүөхтэрэ уонна бу киинэ тула кэпсэтии сэһэргэһии буолуоҕа. Ол курдук субуотаҕа 11 чаастан бастакы каналга закрытый показ диэн Александр Гордон биэриитигэр кэрэни көрбүт киинэни көрдөрүөхтэрэ, ырытыахтара. Бастакы каналга бу биэрии анонсун көрдөрөн саҕалаатылар. Бу киинэни «Феномен якутского кино» диэн билиһиннэрэллэр. Киинэни Арассыыйа көрөөччүтүгэр көрдөрүөх иннинэ Экспердэр элбэх буолан мустан олороннор ытыһаллар кэпсэтэллэр. Бу кэпсэтии саха киинэтин феноменын тула буолара сэрэйиллэр. Онон дьэ кулун тутар 30 күнүгэр 11 чаастан көрүөхпүт. Халгы этэр буоллахха, дьэ биһиги IT школа, Илларына баатынан IT оскуолаҕа компьютернай графикаҕа үөрэнэр инники кэскиллээх, инники көрүүлээх, аныгы көрүүлээх ыччаттарбыт, оҕолорбут бу 3D 3D программаннан хахалы конструктордар оҥордулар. Ол курдук кинилэр дьайыйыннар кояннар мин үрдүбэр күн киирбэт бу Любовь Борисова кинэтиттэн Андрей Чикачев Одуванчики три грации картинкатыттан уонна биэс нахтаах бэйбэрэкээн эмээхсин уонна тал-тал эмээхсин остуоруйалар конструктордарын үрдээх үчүгэйдик таҥан оҥорбуттарын эһиги күөх экраҥҥытыгар көрөҕүт. Орто дойду зоопаркаҕа олорор Каламаана оҕолорун таһырдьа аан бастакытын таһаарда уонна кинилэри кини оҕолоругар дьэһиги аат толкуйдуоххутун сөп. Онон көрүөххэ, кэрэхсиэххэ. Исписэлиистэр эһэ оҕолоро чопчу хаһан төрөөбүттэрин быһаардылар. Ахсынньы сүрбэ үһүс күнүгэр төрөөтүлэр. Кырачааннар майгылара тус-туһунан маныаха бу кырачаан эһэчээннэргэ эһиги аат толкуйдуоххутун сөп. Зоопарк уонна Роснефть компания кыттыһан күрэс биллэрдилэр. Ааттары мишки.милашки. собачкamail.ru диэн электроннай почтаҕа ыытыаххытын сөп диэн этэбит. Халгы эдэр буоллахха кусчуттар кэтэһиилээх кэммит дьэ чугаһаан эрэ эрэрэ билиннэ. Ол курдук бүгүҥҥэттэн Саха Республикатын экологияҕа айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтин бары сирдээҕи уоттааҕы салааларыгар уу көтөрүн бултааһыҥҥа көҥүлү биэрии саҕаланна. Онтон Дьокуускай куоракка маннык аадырыстан ылаҕыт ол курдук Дьокуускай куорат 202 дьоҕус оройуон 16 16 дробь 2 корпус 2 этээс Дьокуускайдааҕы экологияны судаарыстыбаннай кэтээн көрүүгэ кэмитиэтэ. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги WhatsApp сонуннаргытын, илдьиттэргитин биһиги нүөмэрбитигэр 894 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ ыыта суруйа олорооруҥ. Сотору кэминэн биһиги илдьиттэргитигэр тохтоон ааҕан ааһыахпыт. Сотору кэминэн ыалдьыттарбытын эмиэ күүтэбит. Карина уус-уран киинэ муус устар 11 күнүгэр Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар тахсаары турар. Бу киинэ тула кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги промышленность эйгэтигэр үлэлиир ыччат хоһуун дьоммутун кытары көрүөхпүт, билсиэхпит. Дьулус Иванов Накыҥҥа үлэлиир. Дьэ, Дьулус, үтүө хасарданан. Үтүө сырдынан күнү көрөөччүлэр, үтүө сырдынан биир идэлээхтэрим саҥа күн биири Накын сиригэр уотугар кэлэн турар. Күн доҕоттор, үлэ күстүү оргуйар, тыас уус диэбикки диэри. Биһи манна аамыстан кэлээт аан уопсайга түстүбүт, сүрдээх үчүгэй уопсай, тута харахха быраҕыллар сырдык ыраас, туох барыта баар баҕарарын уонна да манна уопсайдарын көрөр буоллахха 2-3 мэндиэмэннээх саҥалар да бааллар, эргэлэр да бааллар, эргэ хаҥа диэн хайдах эрэ киһи маннык улаханнык араарбат даҕаны, тоойдоххуна эргэ уопсайдара оннук үчүгэйдик оҥоһуллубуттар. Биһиги манна тугу гына кэллибитий диye. Биһиги манна Бу Навахта 14.рф бырайыак нөҥүө үлэлии кэлбит саха дьонун сырдатар сыаллаах соруктаах тиийэн кэллибит. Кинилэр үлэлэрин хамнастарын билсиэхпит, төһө үчүгэй условияҕа олороллорун, итиэннэ үлэлэригэр туох түһүүлэр тахсыылар баалларын, ону барытын биһиги кинилэртэн ыйытыахпыт уонна хайдах үлэлии сылдьалларын туоһулаһыахпыт. Онтон манна условия этэрэ полоха туох барыта баар, эрчиллэр хаала, уоннаттан бу көрөр курдук мин кэннибэр хабыс саҥа спорт зала баар. Манна дьэ бу манна үлэлиир дьон киэһэтин дьарыктаналлар. Атын этэрэ полоха тыһынча күүстэн тахса киһи манна кэлэн үлэлии сылдьар. Ситиһилээхтик Алроса биир бөдөҥ улахан компанияҕа киирбит эрэ киһи бары олус диэн үөрэ кэпсииллэр. Үтүө өттө элбэх диэн мин көрсүбүт уонна кэпсэппит дьонум этэллэр. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, эһиги өскө маннык курдук улахан бөдөҥ компанияҕа үлэлиэхтэн баҕарар буоллаххына, промышленность эйгэтигэр Хахабыт сирин сайдарын туһугар өскө эн күүстээх санаалаах буоллаххына, аны муус устар ыйтан Навахт 14.ru бырайыак Саха дьонун босхо үөрэтэр күн доҕоттор, онно эһиги эмиэ үөрэниэхтин сөп. 10 сылаа бархас даҕаны бэл диэтэр кэрэ куолар эмиэ онно тиийэн үлэлиэхтин сөп. Лаборант идэтэ. Онтон эр дьоҥҥо дьэ техникаттан саҕалаан туох барыта этэргэ ыла эһиги талбыккыт, ханаабыккыт барыта онно баар. Буор босхо үөрэтэллэр, онтон улахан маны тэрилтэлэргэ эһиги үлэлиэхтин сөп буолар. Ото социальнай ситимнэргэ көрбүт буолуохтааххыт. Петр Чехордун бу Навахт 14 бырайыак салайааччыта саха дьонун ыҥырарын. Онон сиһилии Навахт 14.рф ру бырайыакка киирэҥҥит эһиги көрүҥ уонна олоххутун үтүө өттүгэр тосту уларытарга сананар эп буоллаххытына, күүстээх ханаалаах онно үлэлиэхпит диир буоллаххытына, баһаалыста күн доҕоттор. Чахчы манна хамнастара үрдүк, олорор дьиэннэн уотунан хааччыйаллар уонна кэлэ-бара межвахта им буоллаҕына эйигин бу компания барытын уйунар. Онотун условия сүрдээх үчүгэй, өссө сотору кэминэн манна баанньык тутуллаары турар уонна улахан лааппы баар буолуо диэн биһиэхэ манна олорор дьон долгуйа күүтэллэрин, кэтэһэллэрин уонна үөрүүлээх соннорун кэпсээбиттэрэ. Онтон биһиги бу курдук өссө сырдатыахпыт. Бу иннинэ билэр буолуохтааххыт ааспыт сыл бүтүүтэ биһиги Нерюнгри районугар бараммыт чохостуур компаниялары кытта билсииппит ыкса. Эмиэ онно Навах тунан киирэн үлэлии сылдьар саха дьоно сүрдээх үчүгдүк бэйэлэрин билэ кыахтарынан үчүгүйдүк үлэлии сылдьалларын эһиги көрбүт буолуохтааххыт. Онтон биһиги бу сиргэ кэлэн бараммыт эмиэ устуохпут, көрдөрүөхпүт. Ол барыта саҥа күн биэриигэ сюжет курдук тахсыахтара. Онтон эмиэ биир улахан биэриини бэлэмниэхпитин былаан бар. Ону барытын эһиги билэн көрөн иһиэххит. Онон күн доҕоттор, Саха сирин сайдарын туһугар эһиги өскө бэйэҕит кылаакытын киллэриэхтэн баҕарар буоллаххытына уонна маннык улахан бөдөҥ тэрилтэлэргэ үлэлиир буоллаххытына Навах 14 бырайыакка эһиги кирэҥҥит көрүҥ сиһилии. Мин эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабын уонна бары үтүөнү. Биһиги халгы үлэлии бардыбыт. Махтанабыт Дьулуска, Дьулус Накыынтан быһа сибээскэ холбоно сырытта. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит өскөтүн эһиги промышленность эйгэтигэр бараҥҥыт үлэлиэххитин, айыаххытын, тутуоххутун баарар буоллаххытына navахto.rf сайтка киирэҥҥит сиһилии билсиэххитин сөп. Ол курдук уус-уран оҥоһуктарга норуот маастара Радость оҕо дьоҕурун сайыннарар киин үлэһиттэ Альбина Дьячковская тус бырайыгынан иистэнньэҥ модельер оҕолорго анаан республикатааҕы Иэйии умсулҕана күрэх ыытылынна. Манна оҕолор истинэр сатабылларын, олоххо үөрэхтэрин көрдөрдүлэр. Бу туһунан көрүөххэйиҥ. Күрэх Радость оҕо дьоҕурун сайыннарар киинэ сүрбэ сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн буолан ааста. Манна республикабыт араас муннуктарыттан онлайн ситиминэн эмиэ оскуола оҕолоро толкуйдаан, оҥорон, иистэнэн таһаарбыт таҥастарын, композицияларын, илиинэн чочуйан таһаарбыт оҥоһуктарын киэҥ эйгэҕэ көрдөрдүлэр. Үс варианнаах холобура. Пиджактаах киирэллэр, онтон уһулан баран жилеттэрин көрдөрөллөр. Ити барыта еще сарафаны. Это мы опоздали, вот сарафан. Ити барыта мотивы якутские. Это сахалыы матыыптаах таҥастар диэн буолла. Итин таҥаспытынан биһи Устюкка баран эмиэ конкурска кыттаммыт первое место ылбыппыт. Бу ыларбытыгар была Санкт-Петербург институт культуры профессора киһи биһиэхэ олох наһаа үчүгэй баҕайы характеристиканы биэрбитэ уонна бу бачча үчүгэй көстүүмҥүтүн эһи хайдах серийнэй туохха таһаарбаккытый диэн. Бырайыак Радость оҕо дьоҕурун сайыннарар киин опыттаах педагога, Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарга норуотун маастара Альбина Дьячковская тус көҕүлээһининэн өбүгэ үтүө киһини үйэтитиигэ уонна харыстааһыҥҥа туһуланан төрдүс төгүлүн ыытылынна. Улахан сыала-соруга диэн оттон бу тарбаҕар талааннаах оҕолору туохха иискэ сыһыаран, бу төрүт дьарыкпытыгар сыһыаран, кинилэр бу мантан саҕах саһаннар, баҕар улаатаннар маастар буолуохтара буолла дии. Ол иһин былаана бу маастар үлэлэрин көрдүннэр, иһиттиннэр, сэҥээрдиннэр диэн бу бырайыакпытыгар биһи бу Саха Республикатын маастардарын ыҥыртаатыбыт. Альбина Семеновна кыыс оҕону иитиигэ туспа көрүүлээх буолан, кэрэҕэ, сырдыкка уһуйан ис абылаҥар сыһыарар. Альбина Семеновна педагог быһыытынан олус сымнаҕас атын көрүүлээх, олох эйгэлээх кэриэтэ педагог ахсааныгар киирэ сылдьар. Кини ииппит, киниэхэ дьарыктаммыт кыргыттар олус нарын-намчы, кыыс кутун уһугуннарар айылҕалаах диэхпин баҕарабын. Бу күн өссө биир уратытынан Саха Республикатын норуотун маастара Людмила Жиркова салайар Үктэл айар түмсүүтэ Саха сирин картатын быысапканан оҥорбут үлэтин далбар хотуттар сахалыы таҥастарын кэлбит дьон сөҕө-махтайа көрдүлэр. Иис кистэлэҥнэрин, дьүһүн дьүөрэлэйитин эт илиилэринэн тутан-хабан, харахтарынан көрөн хайҕаатылар. Яна Седалищева, Саҥа күн, Чурапчы. Кэрэни кэрэхсиэххэ, үтүөнү үксэтиэххэ уонна бэйэ ыккардыгар инник чүйдүк ыкса сибээстэһэн, аларгыстаһан, алтыһан үтүөҕэ эрэ үөрэниэххэ сөп. Онтон билигин биһиги кыһыҥҥы спорт көрүҥнэрин бэһис спартакиадатын бастакы кыайыылаахтарын көрүөхпүт. Ол курдук стартка биир бастакынан хайыһардьыттар таҕыстылар. Күрэхтэһии саамай хатыһыылаах көрүҥэр лидердэр керларыгар сүрүн киирсии бэлиэтэннэ. Маны тута миэстэтигэр Нюргиана Егорова көрөрдө, иһиттэ уонна билигин биһиэхэ билиһиннэрэр көрүөххэ. Эр дьоҥҥо сэрэбиэй обургу күрэхтэһии лидердарын субуруччу түбэһиннэрдэ. Спорт маастардара Михаил Соснин, Никита Шестаков, Александр Филиппов, Николай Зыков ардыларыгар сүрүн киирсии буолла. Ол эрэн быйылгы оонньууга бастыҥ бириэмэни Алдантан Михаил Соснин көрдөрдө. Амма хайыһардьыта Никита Шестаков иккис, Нернгриттан Александр Филиппов үһүс буолла. Мен буллана тон орто диэххэ сөп. А так хин бир киһи кыайаары кэлэр буолла. Хин бир оннук настройдаах кэбиппит. Там боллай болла. Бэлэмин буллаҕына олох күстээх этэ. Кыһыннары антах по этапам России, этап Кубка России там. Хачупыт там ара-бара хажачу биһиэти Састин, Филиппов, Нарынник. Онно бэлэмим үчүгэй бу манан түмүктүүм сезоммун. Алдаҥҥа, хайыһарга, биатлоҥҥа сылын ахсын Арассыыйа сүүмэрдэммит хамаандата бэлэмэ барар. Онон маннык трассаҕа сүүрүү спортсменнары мотивациялыыр, кыайыыга кынаттыыр. Любой трасса күрэхтэһии тылдар буоллаҕына, всероссийскай категориялаах күрэхтэһии тылдар буоллаҕына, бэһээс сертификацияны барар. То есть, соответственно, төһө үрдүктээх сырдар баар буолуохтаахтый, төһө уһуннаах, склоннаах, эгиннээх бардар рельебын требованиятыгар эппиэттиир буолуохтаах трасса. Ол иһин бу трассабыт биһиэнэ стандартынан международный уровеньга тэҥнээх трасса. Хайыһар көрүҥэ улуустарынан сайдан иһэрин бэлиэтэ быйылгы күрэхтэһиигэ бу иннинэ хаһан да кыттыбатах хамаандалар трассаҕа таҕыстылар. Олор истэригэр кэбээйилэр бааллар. Хүрдүбүт, үчүгэйдик хүрдүбүт, дьарыкпыт хин үчүгэй, атаах икки жыл буолла дьарыктаммытым. Оттон хин бэйэм туохпун результаппын туттардым быһыылаах. Оттон бэйэкэ бу улууспутугар оннук үчүгэй тренер каньярга хоох мээнэ самоучкалар. Атаах үчүгдик дьарыктаннахха 5-6 жыл үчүгдик дьарыктаннахха уже үчүгэй результаттар көстүөбүттэр. Сэрэйиллибитин курдук Алдан Нерюнгри спортсменнара инники күөҥҥэ сылдьаллар. Кыргыттарга Азия оҕолорун кыайыылааҕа Инна Рыбкина, дьахталларга Анастасия Дубова, юниордарга Нерюнгриттан Алексей Распутин спартакиада бастакы кыайыылаахтарынан буоллулар. Бүгүн хайыһардьыттар спринт сүүрүүтүгэр тахсыахтара. Үргэн Егорова, Степан Достыров, Саҥа күн. Кыайыы көтөллөөх ситиһиилээх сонуннар күннэтэ биһиэхэ кэлэ туралларыгар баҕарабыт. Онтон сандал сааһы саха телевидениетын кытары бииргэ тэҥҥэ көрсүҥ диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Ол курдук быйылгы сандал саас биһиги оҕолорбутугар аналлаах буолуоҕа. Онон хас даҕаны хайысханан күрэс биллэрилиннэ. Бу манна эһиги бэйэҕитигэр сөптөөх хайысханы талаҥҥыт, сайаапкаларгытын ыытаарыҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Сандал сааһы көрсө Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа күрэхтэри биллэрэр. Ол курдук, оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго анаан хоһооннор, биһик ырыаларыгар уонна музыкальнай клиптэргэ күрэхтэр. Сааһыттан тутулуга суох ким баҕарар кыттыан сөп. Күрэхтэр балаһыанньаларын НВК Саха сайтыгар киирэн сиһилии билсиҥ. Көрөөччүлэрбит, WhatsApp илдьиттэрбитин ааҕыппытын баҕарабыт. Ол курдук, күндү эдьиийбин Ольга Дмитриевнаны төрөөбүт күндү күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Курутун маннык күлэ-үөрэ, күүс-көмө, күүстээх доруобуйаны баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта балтыҥ, Саргы, Тамерлан, Чурапчы улууһуттан эйиэхэ итиисиҥ эҕэрдэ ыыппыттарым. Сөп салгыы илдьит сыты кэлэн сытар Өлүөхүмэ куоратыгар олорор Киндигиттэн төрүттээх оҕо сааһым дьүөгэтин Алексеева Прасковья Петровнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит, доруобуйаны, дьиэ кэргэнин, оҕолорун, сиэннэрин тапталларыгар уйдаран уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Ини-бии турбаазатыгар сынньанан, күүс-сэниэ ылан үлэлии сылдьабын. Инникитин даҕаны турбаазаҕыт сайда, чэчирии турдун Намтан дьүөгэҥ Надежда эҕэрдэтин суруйан ыытар. Үгүс Саха сирин олохтоохторун аймаабыт, долгуппут Карина Чикитова историятын дьон-сэргэ бары билэр. Бу кини историятынан Карина уус-уран киинэ муус устар 11 күнүгэр Сахабыт сирин бары кинотеатрдарыгар сүрэхтэнээри турар. Маныаха биһиэхэ сотору кэминэн бу Карина оруолун оонньообут кыыс кэлиэҕэ. Онон дьэ кинини кытары биһиги ирэ-хоро кэпсэтиэхпит уонна кини бу саамай эдэр артыыска диэн ааты ылан турар. Хэп онуттан ону таһынан биһиэхэ таптаһар сүрэхтэр үҥкүүлэрэ диэн бу Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Ула театрын Кыыл Улаатынан национальнай үҥкүү театрыттан кэлэннэр кэпсээн-ипсээн барыахтара. Онон күндү көрөөччүлэр битин биир биһиэхэ интэриэһинэй ыалдьыттар, сюжеттар бар булуохтара диэн эрэннэрэбит. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үтүө хасырданан Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Саха сиригэр сахарнай диабеты утары охсуһуу программатын оҥордулар. Онно бу ыарыыны эмтээһин ыарыһахтарга көмө туһунан киирдэ. Регионнааҕы эндокринологическай киин ыарыыны эрдэ быһаарарга уонна эмтэниигэ куһаҕан содулларын сэрэтэр тиһиктээх үлэни сүрүннүүр. Ол иһигэр үгүс тэрээһини ыыталлар, нэһилиэнньэҕэ өйдөтөр үлэ далааһыннаахтык барар. Былырыыҥҥы көрдөрүүнэн өрөспүүбүлүкэҕэ 28 тыһыынча кэриҥэ киһи сахарнай диабет иккис көрүҥүнэн ыалдьар. Бастакы көрүҥэ тыһыынчаттан тахса киһиэхэ бэлиэтэнэр. Сахарнай диабеттаах киһи сааһын тухары ыалдьар, ол иһин кини бу ыарыы туһунан элбэҕи билиэхтээх, бэйэтин кэтээн көрүөхтээх диэн исписэлиистэр этэллэр. Ленин болуоссатыгар өрөмүөн үлэтэ былааннаахтык барар. Билигин фонтан турар сиригэр күүстээх үлэни ыыталлар. Ленин болуоссатын сөргүтүү бырайыагын дизайн, дизайнын Якутпроект хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ оҥордо. Манна көҕөрдүү, тротуардары, 13 миэтэрэлээх сэргэлэри, кураанах фонтаны оҥоруу киирэр. Болуоссат үс чааска арахсыаҕа, иккис нүөмэрдээх бырабыыталыстыба дьиэтин иннитэ, оҕо искусствотын дьиэтин иннитэ уонна сүрүн сынньалаҥ зоната. Массыына уонна велосипед тохтобуллара эмиэ баар буолуоҕа. Баһаартан куттал суох булуутун боппуруостарыгар регионнар икки ардыларынааҕы практическай конференция буолла. Тэрээһиҥҥэ дойду сэттэ регионуттан баһаарынай сулууспа бэрэстэбиитэллэрэ кытыннылар. Сүрүн болҕомтону куттал суох буолуутун хааччыйыыга уурдулар. Конференция түмүгүнэн баһаарынай сулууспа үлэһиттэрэ Россия субъектарын баһаарынай сулууспаларын сайыннарыыга нормативнай правовой база сүрүн хайысхаларын быһаарыахтара. Бары кыттыһаммыт ассоциация диэн тэриннибит. Ол общественная организация буолар. Ол чэрчитинэн бу общественная организация биһи бу бүгүҥҥү күҥҥэ бар проблемаларбытын МЧС России туруорсар былааннардаахпыт. Ол курдук бу ассоциация быйыл документнэрин Минюстка регистрацияланан баран биһи салхыы бу Москваны кытта үлэлиир былааннаахпыт. Юнармия киинигэр Россия летчик-космонава Андрей Борисенконы кытары көрсүһүү буолла. Тэрээһини уолаттарга регионнар икки ардыларынааҕы үһүс научнай ааҕыылар иитинэн ыыттылар. Кыттааччылар ыҥырыылаах ыалдьыкка үлэтин тула киэҥ куйаар туһунан араас ыйытыыны биэрдилэр. Россиятааҕы Юнармия хамсааһын тустаах форуму бастакытын тэрийэр. Эһиил научнай ааҕыыларга тус бырайыактаах кыттыахтара. Бу маннык көрсүһүүлэр мин санаабар наһаа туһалаахтар. Тоҕо диэн холобура эһиилги бу чтенияларга, королевскай чтенияларга биһи юнармияттан эмиэ маннык кыттан көрүөхпүтүн баҕарабыт. Ону бу маннык көрсүһүүлэртэн хаҕалаатахха, холобура иһин результат баар буолуо дии саныыбын. Үс сүүстэн тахса үөрэнээччи үһүс төгүлүн ыытыллар Сергей Королев ааҕыыларын финалыгар таҕыста. Тэрээһин дьиэ кэргэн оҕо саас сылларыгар уонна бастакы космонавт Юрий Гагарин төрөөбүтэ тоҕуһуон сылыгар ананар. Күрэхтэһии аҕыс хайысханан ыытылынна. Ол иһигэр уолаттар Космо Юниор секцияҕа кытыннылар. Онно 29 кыттааччы кэтээн көрбүт, чинчийбит үлэтин билиһиннэрдэ. Бастакыттан төрдүс кылааска диэри үөрэнээччилэр уонна оскуола иннинээҕи саастаах оҕолор бу хайысхаҕа ордук сэҥээрэн кытыннылар. Кинилэри Санкт-Петербургтан кэлбит эксперттэр уонна Дьокуускайдааҕы космофизика институтун үлэһиттэрэ сыаналаатылар. Королевскай маннык конференциялар, маннык тэрээһиннэр бу биһиги оҕолорбутугар басатан туран били бэлэмнэнэллэригэр хаҥаны элбэх саҥаны билэллэр. Холобура бу космос курдук интэриэһинэй темаҕа. Уонна ону таһынан бу кэлэннэр эксперттэр иннилэригэр выступайдыылларыгар, хаҥаралларыгар, иҥэрэллэригэр сүрдээх улахан опыт буолар дии саныыбыт. Онон бу оттон бу королевскай чтениялар, ааҕыылар сүрдээх кэрэхсэбиллээх, интэриэһинэй тэрээһин дии саныыбыт. Сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Предстоит серьезная задача. 4 дня назад в местности Олома Люкминского улуса потерялась девочка. Чекитова Карина. Ей 4 года. Будьте внимательны. Заглядываем под каждый куст, под каждый овраг. На одного спасателя 10 добровольцев. Девочку надо найти, живой или мертвой. Элбэх дьон сүрэҕин долгуппут Карина Чекитова историятыттан хиэттереннер ол кини олоҕунтан киинэ оҥоһуллан таххаар турар ол курдук муус устар 11 күнүгэр Карина диэн киинэ сүрэхтэниэхтээх ол туһунан биһиэхэ манна дьэ Карина оруолун толорон кини 5 сааһыгар киинэҕэ уһуллан саха киинэтигэр саамай кыра хаастаах киинэ артыыһа буолан биһиги студиябытыгар кэлэн дьэ манна ыалдьыттыы олорор ол курдук артыыс Карина оруолун толорооччу София Прибылых уонна кини ийэтэ Евдокия Прибылых. Үтүө садан. Дьэ, үтүө күнүнэн де, аха, дьэрэ ийэттэн саҕалыахха. Бу үс сүүстэн тахса оҕо Карина оруолугар оонньоору кэлэн бу кастиҥҥа кыттыбыттар. Ону дьэ талан-талан Софияны дьэ бу кини ровно бассыа диэннэр Софияны булан талан ылбыттар эбит. Онутун аан бастаан бу кастинг хайдах барбытай? Хантан истэҥҥит талылынна? Биһиги интернет ситимнэртэн билбиппит, биллэриини көрбүппүт. Кастинг буолар диэн. Оннук кыыс оҕоҕо наадыйаллар диэн, ону көрөөт даҕаны, эчи кыыспын ыытан көрүөм диэн мин видео устан ыыппытым. Оҕом бэйэтин туһунан кэпсээбитэ уонна сахатскаларын ыыппыппыт. Ол кэнниттэн биир ыйым буолан баран биллибиттэрэ. Уонна маннык бириэмэннэн ыҥырбыттара. Уонна онно тиийэ сылдьыппыт бастакы бастакы ол кастиҥҥа. Онтон дьиэлээбиппит, биллиэхпит диэбиттэрэ. Онтон эмиэ биир ыйынан биллибиттэрэ, иккис кастиҥҥа тиийэ сылдьыппыт. Ол курдук оннук билсэн барбыта Марианналыын. Олох кытаанах сүүмэрдээһин ааспыккыт. Эрэ Карина, киинэҕэ уһуллар хайдах эбити? Э, Софина. Софина. Хайдах эбити киинэҕэ уһуллар камера игин устар, дьэ уонна өрдөр бу тайҕаҕа, ойуурга, де Өлүөхүмэҕэ диигитта. Өлүөхүмэҕэ уһуллубут. Балтараа ый быһа Өлүөхүмэҕэ баран олорбуппут. Уһун дии Кумаар, үөн, көйүүр бөҕөтө буол дии София. Бу кинэбэр уһуларбар сөбүлээбитим, онно үчүгэй бай. Бу өлбөх баай кумаар баар. Өссө аны мин сөбүлээбитим туох бары миигин устубуттара. Көмөлөспүттэрэ да? Көмөлөспүттэрэ. Оны бу туох бу Марианна диэбитим мин бартын толорбутум. Көмөлөһөччү Марианна диэ. Режиссер Режиссер. Аха. Сөп дьоттон бу эн хаамай сүрүн доҕоруҥ ыт буолар ди. Аха, лайка бородалаах ыт бу киинэҕэ уһулунна. Дьэ ыккын кытта төһө тапсаҥҥыт оонньоотугут? Үчүгэй ыт баартын хамаанданы толорор, ыт диэтэхинэн ытар, олор диэтэхинэн олорор. Ону биһиги иккиэн ойуурга сүүрбүппүт, оонньообуппут. Уонна хаамай-хаамай ыарахан түгэн эйиэхэ ханнык этэй? Бу мин үрдүбэр бөртөлүөт көппүтэ. Онно туох даҕаны истибэтэҕим, Марианна тылын истибэтэҕим. Бу Наһаа тыллаах этэ. Наһаа тыллаах этэ. Мин ытыы-ытыы сүүрбүтүм. Маладьыас дьэ ардах бөҕөтө, тыал, куус, хатай тэҥҥэ ыдьыбакка харыттын, тумулаабатаҕын деген. Дьэ, маладьыас, София. Ийэ быһыытынан отун тэҥҥэ харыттаҕын дьэ сүрдээн барытын көрдүҥ туораттан. Барыта тэҥҥэ хайдьыспытым аха, барытыгар баар этим. Хайдаҕый ийэ киһи быһыытынан биэс эрэ аһаастаах. Кини онно биэс эрэ аһаастаах буоллаҕа дии. Бу билигин сэттэ аһаас уонна чоп курдук эппиэттиилэрэ. Хайдах дьэ оҕоҕун туораттан көрөҥҥүн бу ыалай улахан хамаанда дьэ усталлар, көрөллөр, кэтииллэр. Ото оҕом наһаа тулуурдаах этэ, барытын истэн толорор этэ. Дубль эһэ, дубль бөҕө буолар буоллаҕа дии. Ону хос-хос толорор этэ оҕом. Оттон иһин биир ыарахан кэмнэр бааллар этэ. Оҕобун аһанан ылааччыбын. Бааллар этэ иһин биир долгутуулаах бириэмэлэр, күннэр. Он устар команда туһунан. Устар команда хааттан биһиги хаамай Марианна сиэгэммит режиссербутар улахан махталбытын тиэрдиэтибит. Кини Софиялыын олох наһаа үчүгэйдик эрдэттэн билсиспиттэрэ. Уонна олох София олох эдьиэй эдьиэй диир этэ олох эдьиийэ буолбута. Уоннаттан талааннаах режиссер быһыытынан аһаа ото бэйэтин көрдөрбүтэ, оҕобун кытта наһаа үчүгдүк үлэлээбитэ. Уонна кинокомпания аар дойду үлэһиттэригэр туох баар артыыстара эмиэ олох оҕобутун кытта наһаа үчүгдүк сыһыаннаһан үлэлээбиттэрэ. Ол иһин оҕобор хайда эрэ чэпчэтиилээх этэ уһулларыгар. Олох бэйэтин дьиэ, дьиэ кэргэнигэр сылдьар курдук сананар этэ. Эһээлээх, эбээлээх уонна бары, бары эдьиийдэрэ, бары убайдара этилэр. Уонна олох походные условия буллаа. Оттон аха бары биир, биир дьиэҕэ бары биир школаҕа түһэн олорбуппут. Ону оҕом барыларын кытта наһаа үчүгдүк билсэн, наһаа үчүгдүк илдьибит. Софияттан итилэхэр София, улааттаххына туох булаҕыный, туох үлэһит булаҕыный? Мин актриса буолуоҕум. Онно өссө хас эрэ мөлүйүөн накоплю, онно ыттарга приют оҥоруом. Молодец. Аха. Софи, бэйэҥ тускунан билиһиннэр. Ханна билигин бастакы кылааска үөрэнэҕин? Ханнык оскуолаҕа үөрэнэҕин? Тугунан дьарыктанаҕын? Саха гимназия бастакы Б кылааска мин өссө первой дыши школа фортепианоҕа үөрэнэбин. Сөп дьэ, дьолу күн бокуой суох. Киинэҕин долгуйа кэтэһэҕин, көрө илик буоллаҕын дии, ким даҕаны көрө илик киинэтин. Бу өссө киинэҕэ уһуллуоҥ этэ дуу? Уһулуохпун баҕарабын, наһаа үчүгэй. Аны барыта чэпчэки курдук этэ миэхэ. Чэпчэки этэ дии. Билигин дьэ быһырыга ханнык оруолга оонньуоҥ этэй? Хайдах оруол эйиэхэ? Ну, билбэппин, любой оруолга оонньуохпун сөп. Молодец. Ага. Чуурдук кытаччы көр. Аха, сөп уонна дьону эргэни дьэ аха көрөргө, истэргэ билигин муус устар 11 күнүгэр сүрэхтэнии буолар. Буолаары турар. Аха, көрөөччүлэриҥ ырыахха Саха сирин олохтоохторун эрдэттэн. Ото Саха сирин олохтоохторо бары кэлэн киинэни көрүн диэн ыҥырабыт. Уонна биһи эмиэ кэтэһэбит, долгуйабыт. Оҕобут бастакы киинэҕэ оонньооһуна. Сөп, дьара кэлин. Бэйэн эмиэ ыҥыр. Туох баар хахайраахтаахтарын барытын мин уһуллубут киинэбэр кэлэн көрүҥ дэгэрэ. Бу бары туох маны көрөллөрүн бары киинэҕэ кэлин көрүн. Бу киинэҕэ элбэх биллэр артыыстар оонньоотулар, дьоллору кытары тэҥҥэ дьэ арыттыҥ дьэ. София олох наһаа үчүгэй олох күүстээх үрэхтэниини ааспыккынан дьэ муус устар 11 күнүгэр бары-бары Саха сирин олохтоохторо бары тиийэн биһиги көрүөхпүт эн уһуллубут киинэҕин сөп. Онон эйиэхэ өссө элбэх ситиһиилэри баҕарабыт. Ыалдьыма. Аха, уонна наһаа маладьыас кытаат. Чаша даҕаны айар тутар дьоҕургут хайда турдун диэн. Онон дьэ көрүөхпүт күндү көрөөччүлэр. Күндү көрөөччүлэрбит Амыдайбар Софияҕа эҕэрдэ диэбиттэр сулустаах чааһыҥ буола турарынан наһаа маладьыас кыысчаан талааннарыҥ өссө даҕаны арылла турдун диэн өссө төгүл ханатабыт муус устар 11 күнүгэр Сахабыт сирин бары кинотеатрдарыгар Карина Чикитова историятынан Карина уус-уран киинэ сүрэхтэнээри турар. Онон бу киинэҕэ биһиги хайаан даҕаны сылдьыахпыт. Таатта Баайаҕатыттан төрүттээх сылгыһыт Кириисэ уола Петр Неустроев быраатын Эльдары кытта Эльбрус хайаҕа тахсан кэллилэр. Бу сырыыларыгар уопсайа 10 күн баранна. Дьэ, сиһилии көрүөххэ. Сылгыһыт Кириисэ уолаттара аҕаларын туйаҕын хатаран сылгы дьарыктаахтар. Икки кыра ини-биилэр үс хатыҥ сирин уотун көрөр дьоһун үлэлээхтэр. Бу үлэлиир сирдэригэр күрүө-хаһаа туттан бүө сыспай сиэллээҕи көрөн-истэн турураллар. Ортоку уол Петр Неустроев кинини норуокка Бүөккэ диэн ааттыыллар. Кэнники кэмҥэ сири-дойдуну көрөр үрдүкү чыпчааллары дабайар сыалланным диэн үллэстэр. Чахчы даҕаны уонна хаһан олороору диэн этиинэн салайтаран иһигэр иитэ сылдьыбыт ыра санаатын олоххо киллэрдэ. Быраатын Эльдары кытта Эльбруска тахсан кэллилэр, кып-кыраннан чыпчаалын эрэ дабайбатылар. Ол онно таххан иһэммит биир киһибит хайаала томелтаала булай таканя ол иһин гиппит аллара түөрэ 5340 киирбит седловина диэн була бу манна тиийэбит уонна төттөрү түһэбит үөһээ хайаҕа таҕыстахха киһи барытын туох умнар ынырыш барыха наада хайаннааны үөһээ хайаттан булуттары көрөр Үөһээ хайаттан маннык күн тахсыытын көрөр. Атын, атын туох эйгэ. Уол Эльдар молодец. Кэнниттэн сылдьар. Та кини яһана чэпчэки буолар. Хаарга батыр түспэт бу кэнники икки уолбут хайаатылар. Хаарга батыр диэн ордонуллар. Мин эмиэ ыйааннаах пайылык бу. Эльбрус бэйэтин үрдүгэ 5642 метрэ, олонтон Бүөккэ 5304 метрэтин тахсыбыт. 300 эрэ метрэ хаалбыта чыпчаалга бу эрэ тахсаары туран төннүбүппүт диэн санаатын үллэстэр. Ол да буоллар, кыһыйбат, санаатын түһэрбэт. Эльбруһу өссө даҕаны дабайара турдаҕа. Диннээх курдук Уолта, ребята! Все, все нормально, да? Вот, көрүн, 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 көрүн. Рассвет. Көр, бу түтүөтү. Алла, ой, ой. Сказка курдук. Как в сказке. Үрдүкү чыпчаалга тахсарга соруммут киһи хайа сибиэһэй салгынын иҥэринэн хайаҕа төннөн бара турара сонун буолбатах. Айылҕа уола Бүөккэ кэлэр айаннарын номнуо торумнаан саҕалаабыт. Бастакы сырыыга сылдьан маннык тахсаллар эбит диэн илэ бэйэтинэн хайа салгына уратытын, тыала күүстээҕин көрдө-биллэ, аныгыс сырыыга ордук бэлэмнээхтик, хайаны чопчу дабайардыы айаҥҥа сорунар. Мин бу күһүн баҕар туохха барыхым барар Грузияҕа Казбек диэн хайа бар. 5030 туга үрдүгэ. Ол онно такыхпын баҕарабын. Там мечтайдыыбын. Дьэ бу күһүн сентябрьга барыхым барабын. Онтон эһиил иккистээн Эльбруска бараммын чыпчаалын такыам диэн эрэнэбин. Та такыам. Имби. Бу 5300 таххан бараммыт. Төттөрү эрэбит. Хайа хаалды. Онно икки киибитер куһан була. Олейин баарын биир түспүтэ. Билигин бу эми бара түһэн эрэбит. Холку майгыны сэрэхтээх быһыыны тулууру дьаныыры ирдиир дьарыкка Бүөккэ маҥнайгы хардыытын оҥордо. Бэлиэтээн эттэххэ, экстремальнай спорт көрүҥэр маҥнайгы холонуута буолбатах. Өймөкөөҥҥө ыытыллар Полюс холода диэн күрэхтэһиигэ иккитэ 10 уонна 20 километргэ сүүрүүгэ кытта сылдьыбыт. Бу чыпчаалы дабайбыт тус кыайыытын кыһынын тымныыга сүүрэр Северные волки диэн бөлөх тэриллибитэ 5 сылгар анаата. Хайа сибиэһэй салгынын тыҥабар эҕирийэн аныгы сайыннарга дьэ үөрэ-көтө бэлэммин диэн Петр Неустроев санаатын үллэһиннэ. Николай Федоров, Александр Жуков, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Бөккелээх Элдар курдук күүстээх аналаах буолуохха иннин ыҥырыахпын баҕарабын, онтон биһиги WhatsApp илдьиттэрбитин ааҕыахпыт. Ол курдук Чурапчы улууһун Чурапчы нэһилиэгэр олорор табаарыспар Григорий Григорьевич Турантаевка эҕэрдэ истиҥин ыытабын. Дьоллоох доруобай буол, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ дьоллоругар бигэнэн өссө уһун олоҕу олор диэн алҕаатаҕым буоллун диэбит Үһэ Бүлүүттэн Сэмэн. Чурапчы улууһун профессор Георгий Прокопьевич Башарин аатынан Сылаҥ орто оскуолатын 115 сыллаах үбүлүөйүгэр ыҥырабыт дииллэр муус устар алтыс күнүгэр буолар. Онон кэлиҥ сылдьыҥ, оҕо саас кэмнэргитин санаан, ахтан ааһыахха диэн биһиэхэ суруйаллар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит мантан саас элбэх битэмииннээх, иҥэмтиэлээх аһыгы аһыахтаахпыт. Онтон биһиги Амтан рубрикабытыгар бүгүн витаминнээх смузи туһунан көрүөххэйиҥ. Өтө сасадынан билигин мен смузи астыыбын. Өккөх смузи. Биһиэхэ наада икки киви, мята, өккөх яблоко уонна авокадо. Биһи ол фрукталарбытын сууйабыт, ыраастыыбыт уонна кырбыыбыт. Блендербыт уйдун кына. Пользоваться яблоконы ордук гына тоох семечката хоох гына айыха надо хаата бассар кожурата семечкада сох буолун гына араастыыбыт. Ну, дольканнан быһабыт. Дольканнан быһабыт. Бу авокадоны самое интересное растырга билин я көрдөрүм хада растырга. Семечкадан тута дьахтахан. То семечкадан бахкалар буктах. Оччоҕо үчүгэй тахсар. Үчүгэй байтык ложкаттан баһан ылабыт. Билин авокадоны ложканан баһан ылабыт. Мякотин. Билигин биһи бартан быһынарга куутабыт. Витаминнаах музыт бэлэм буолла. Минньигэстик аһаан. Эмтиэлээх аһы аһаан, чэгиэн чэбдик туруктаах сылдьыҥ диэн этиэхпитин баҕарабыт. Онтон бүгүҥкү күммүтүгэр биһиэхэ студияҕа ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук «Таптаһар сүрэхтэр үҥкүүлэрэ» диэн бырайыак айар киэһэ буолаары турар. Онно Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан национальнай үҥкүү театрын артыыстара, дьиэ кэргэн Сааскылаана Жиркова уонна Эдуард Жирковтар кэлэн ыалдьытталалар. Үтүө сарданан бу өрөбүлгэ кулун тутар 31 күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр буолаары турар. культурнай биэчэргит, дьоро биэчэргит диэххэ дии эһиги театргыт туруоруутугар хайдах ханнык нүөмөрүттэн ааттыын даҕаны таптал темата болар булла. Биһи бу бастакы айар киэһэбит буолар Жарковтар, онно бу Россияҕа дьиэ кэргэн ыла дии, онон хэбээстээн биһи уопсайынан кэнсиэрбит диэн туох буолар. Хаҥа үҥкүүлэрбитин көрдөрөөрүбүт, театрбыт били Золотой фондун үҥкүүлэрин көрдөрөөрү, оннаттан бэйэбитин эмиэ биллэрээри диэххэ да. Үҥкүүгүтүн дьэ хайдах туруораҕытый, төһө билэмнэнэҕитий, Эдуард, ким туруоруутугар? Репетициялыы сылдьабыт. А так основкалары мен хаҕалыыбын бастаан, музыка истэн, онтон Саскылана оны күннөрөн күннөрөн хайаан биэрэр. Иккиэн тэҥҥэ. Икки бэйэ турар хажаппа. Ха бэйэ турар хажабыт. Төһө элбэх отон туруоруу, үҥкүү, офсанын хайдах быһыылаах буолуоҕай? Опсанан туох диэххэ да саҥа үҥкүүлэрбит үксүн современный били современная хореография хэп. Онтон оннотон, конечно, биһи национальный театр артыстара буоларбыт быһыытынан сахалыы үҥкүүлэр бааллар. Северный, Монгольский. Онна туох кырдык уклон буллаҕына били туох тюркский туохтарга тувинскай, монгольскай, калмыкскай үҥкүүлэр баар буолуохтара. Уруулуу омуктарга. Сөп, онна бу маннык иккиэн элбэх нөмердээххит буолуо дии. Батта холбоохтаах. Аттан ата элбэх диэххэ сөп. Но так биһи бэйэбит театрга били как дуэт үҥкүлээччи бу бастакы тохпут хоос буолар дии. Турачы удыл иккен хантан параға. Партнердарбыт үҥкүүгатын буолааччылар. Маннык маннык диэн. Бу дьэ дьиэ буолабат, эһиги тапталгытын оттон тапталгыт аргыһа үҥкүү булар буллаа. Холбообут. Холбообут булааны хайдах билсибиккитий? Хайдах этээччэ? Биһи театрга үлэлии сылдьан билсибиппит, атаак иккиэн биир дойдулаахпыт. Чурапчыттан сылдьабыт. Театрга үс сылы быһа коллега-коллега курдук сылдьыбыппыт. Просто наадыйбакка диэххэ да. Онтон хасеттыы буолбуппут. Аны күн аайы аргыстаһан сылдьаҕын буллаҕа дии. Онно тэҥҥэ биир проекка үлэлээн аҕалааппыт, онно онтон бэйэбитин үчүгэй билсиһэн бардахпыт дии. Сөп, сөп, дьэ. Ото көрөөччүлэр Эдуарды көрөөт тута билбит буолуохтаахтар. Үҥкүлэ проекка кыттыбыта Карина Семеновна кытары олох күүстээх чалқай паралар этэ. Онон дьэ бу дьиэ кэргэнин, э, кэргэнэ маннык эбит диэн билиин отто көрө кэтиилэр бу. Онон дьэ бу үҥкүүһүт дьиэ кэргэн бу биэчэргитин бэлэмнии сыдьаатаха. Тон түгэнин туһанан көрөөччүнү ыҥыраан махтаныаххытын сөп. Тон биһи бу 31 мусус март 31 марта киһи алта чаастан кытсы Сергеляхские огни айар киэһэбитигэр ыҥырабыт. Эдуард. Билети буллаҕына саха концертын ылатын сөп сайттан. Билеты Якутия, онно МОЗ диэн приложениеттан атылахытын сөп. Онтон бу дьиэҕитигэр даҕаны эһиги наар бэлэмнэнэ сылдьар буоллаххыт. Онон хайдара чэпчэки соҕус буолуо дуу диэн хайдар ханаа үөскүр. Баарытын ыарахан бэйэ буллаа но туох да бэйэ-бэйэбитин олох хайыбыт, дополняйдыыбыт, били морально поддержкалыыбыт. Эн холобура Эдуардка тугун ситэрин биэрэбин диэхандыгыны үҥкүүгүтүгэр чопчулаан Үҥкүүгүтүгэр да. Онтон более туох эбэрим буолу мин классическай, кин били туох хамсаныылары Ага. Лирическай ин хамсаныылар эбэн беречим. Ага, онна били туох академичность. Антон Эдуард Саскылаанаҕа. Саскылаанаҕа дьэ. Физический күүс. Эбэр онна туох. Корпус игин эбэтим диин. Били кырдык характер игин били больше импульсов игин оннук эбэр. Бэйэ-бэйэҕитин хитерсэн, хоторсон биэрэҕит. Онон бастакы биэчэргитин бэлэхтэрэй долгуйа сылдьаҕыт биллэн турар. Долгуйан. Сөп. Онон дьэ көрөөччүлэри ыҥырабыт. Кэлэҥҥит дьэ олус кэрэ хамсаныылары, дьүһүйүүлэри, бу араас дойду үҥкүүлэрин биллэрэр, көрдөрөр буллаххыт сахалыы буоллун, биир эһиги бу үҥкүүлээҥҥит саха култууратын, хамсаныытын, үҥкүүтүн тарҕатар култуура эйгэтигэр үлэлиир дьон буолаҕыт. Онон эһиэхэ бу биэчэргит умнуллубаттык толору саалаҕа дьон-сэргэ кэллин, көрдүн, кэрэхсээтин, оннутун талааҥҥыт өссө даҕаны арылла тураргар биһиги баҕарабыт. Махтал. Махтал. Чөкүндө көрөөччүлэр икки чаас устата аһаҕыста биһигини биби угутурмахтанабыт. Этэҥҥэ болун, чэгиэн болун, чэбдик болун, байанайдах болун. Уонна ылсыбыккыт эрэ барыта сатанан табыллан истин, сандал саас чаҕылхай күнэ ситиһилээх болут көрсүөххэ диэри.